Fáilte isteach go Tulach Mhór anseo go chluiche ceathrú ceannais peile mionúir na hÉireann na deireadh seachtaine seo. Seo an tríú ceann dar ndóigh ar siúl an deireadh seachtaine idir Bleá Cliath agus Contae na Gaillimhe. Bleá Cliath, seaimpíní Chúige Laighean, Gaillimh, tánaistí Chúige Chonnacht. Ach mar a chonaic muid inné i bPort Laoise, ní chiallaíonn sé sin mórán agus an dá sheaimpín a bhfuil iadsan curtha go dhroim seoil ag tánaistí na cúigí eile. Mar sin beidh muid ag súil le sárchoimhlint san chéad chluiche den dá chluiche a bheas ar bun anseo dar ndóigh Cill Dara ag tabhairt aghaidh ar Mhaigh Eo níos deireanaí. Ach tosóidh muid ar dtús le foireann Bhaile Átha Cliath agus cúpla athrú ar fhoireann Bhaile Átha Cliath mar a roghnaíodh agus tástáil aclaíochta déanta ar roinnt de na himreoirí agus ciallaíonn sé sin go bhfuil dhá athrú ar fhoireann an chúigear déag a thosós le Baile Átha Cliath. Ciallaíonn sé sin nach dtosaíonn uimhir 4, Ryan Mitchell, ní thosaíonn sé sin agus beidh uimhir 4 anois dhá chaitheamh ag Ronan Mahon ach ní thosaíonn sé sin. Sé uimhir 17 a thosós ina áit siúd, sin Oscar Donoghue as Cumann na Fianna ansin i dtuaisceart chathair Bhaile Átha Cliath agus athrú ar an daichead slat chomh maith agus ní thosaíonn Jamie McCarville as Cumann Naomh Muire, ní thosaíonn sé sin, tosaíonn Pearse Donoghue, uimhir 21 as Cumann Naomh Sylvester. Mar sin, dhá athrú ar fhoireann Bhaile Átha Cliath mar a roghnaíodh i rith na seachtaine agus dar ndóigh an lántosach ansin Kieran Donovan, bhí seisean anseo ag imirt ar an bpáirc seo sna camáin cúpla seachtain ó shin, chliseadar an lá sin ach beidh sé ag súil b'fhéidir le toradh níos fearr go fhoireann Bhaile Átha Cliath. Dar ndóigh Baile Átha Cliath a fuair an ceann is fearr ar Chill Dara i gcluiche ceannais Laighean 2-10 le 0-8 roinnt seachtainí ó shin. Foireann na Gaillimhe, mar sin, agus bhuel, athrú amháin ar foireann na Gaillimhe mar a roghnaíodh ar maidin é agus mar a fógraíodh ar maidin é. Ciallaíonn sé sin nach dtosaíonn uimhir 14 Charlie Cox as Cumann Maigh Cuilinn. Tosaíonn an fear leis an gcumann atá béal dorais dhó, díreach ó dheas dhó, fear an Spidéil, sin Finn O'Connor atá ag tosú i ngeansaí i ngeansaí uimhir 22. Beidh Killian Trayers ag uimhir 6 go Ghaillimh, scóráil sé dhá chúilín i gcoinne Mhaigh Eo. Beidh seisean ag imirt sna camáin an tseachtain seo chugainn i gcluiche leathcheannais na hÉireann é féin agus Jack Lonergan agus Shane McGlinchey, fear a rugadh is a tóigeadh i nDoire i mBéal Eachaidh, eisean ag imirt le Réalta Thuama i dtuaisceart na Gaillimhe le cúpla bliain agus chuile chluiche imrithe aige siúd. Beidh seisean ag imirt i lár páirce le Lonergan agus beidh siad ag súil le Éanna Monaghan, a roghnaíodh ar an daichead slat le roinnt seachtainí, eisean ag imirt ag uimhir 13 an t-aicsean a dhéanamh go foireann na Gaillimhe agus Kyle Gilmore sa gcúl go chuile chluiche ag Gaillimh an tráthnóna seo agus ag imirt anseo sa gcluiche seo agus é roghnaithe ag Alan Glynn. Mar sin, athrú ar an dá thaobh agus, bhuel, Mar bhí mé a rá libh, muid ag súil le coimhlint ghéar anseo agus réiteoir an tráthnóna seo, nó an maidin seo, is dóigh go bhfuil sé leathuair tar éis 12, sin é David Murnane as Contae Chorcaí agus, bhuel, bhí sé báisteach, bhí sé gaofar agus tá sé grianmhar anois ach tá an ghaoth sin ag dhul ar taobh na láimhe deise go taobh láimhe clé san áit atá muide anseo i bPáirc Uí Chonchúir. Beidh muid ag súil le coimhlint, dar ndóigh, níl aon dabht faoi, ach b'fhéidir daoine ag súil go mbeadh Bleá Cliath in ann an ceann is fearr a fháil ar Ghaillimh an tráthnóna seo ach feicfidh muid linn. Agus Gaillimh amuigh ar an bpáirc fé roinnt nóiméadachaí agus Bleá Cliath iad féin díreach amuigh ar an bpáirc agus 2 nóiméad nó mar sin idir muid agus caitheamh isteach an pheil agus an dá fhoireann díreach ag fáil faoi réir agus an pháirc i ndea-chaoi mar a bhíonns i gcónaí anseo i bPáirc Uí Chonchúir ach muid ag súil le coimhlint mhaith. Gaillimh dar ndóigh chliseadar i gcoinne Mhaigh Eo Dé Luain seo caite 0-13 le 0-7 ach mar a chonaic muid inné i bPort Laoise agus Tomás Mac an tSaoir ag caint faoin rud céanna Deacrachtaí b'fhéidir ag na foirne a ghnóthaigh na craobhacha contae leanacht ar aghaidh leis an momentum sin agus b'fhéidir ocras agus díocas a bhí ar na tánaistí agus ní fhaca muid na cluichí is fearr peile inné i bPort Laoise ach b'fhéidir go bhfeicfeadh muid caighdeáin agus níos mó scóranna, sin an rud is mó a bheadh uainn ach na daoine atá ag breathnú isteach ó Ghaillimh agus Baile Átha Cliath beidh siadsan ag súil le bua ag an dá fhoireann áit a bhaint amach i gcluiche leathcheannais na hÉireann agus sin an rud is tábhachtaí dóibh siúd. Agus anois beidh nóiméad ciúnais againn go iar Rúnaí Bord Iomána na Gaillimhe a bhí mar Rúnaí ar Bhord Iomána na Gaillimhe ó 1971 go 2004 a fuair bás oíche Dé hAoine. Comhbhrón lena chlann agus go deimhin lena bhean Nellie. Ar dheis Dé a raibh a anam uasal Féilim Murphy a chaith na blianta ag obair ar son iomáint agus peil na Gaillimhe. Anois, lámh Dé go raibh tú, a Fhéilim, agus muid ag fáil faoi réir don chluiche seo. Ní dóigh liom go bhfeicfidh muid Órán na bhFiann mar gheall gur chéad chluiche agus na himreoirí ag fanacht. Ach cheapfainn go bhfeicfidh muid b'fhéidir Órán na bhFiann don dara cluiche. Yeah, sin atá an réiteoir díreach a rá leo, an cleachtadh acu. Bhí an dá fhoireann ag fáil faoi réir ach dar ndóigh dhá chluiche mar sin ní sheinntear Horn na bhFiann ach aon uair amháin. Mar sin, breathnaíonn sé go mbeidh Baile Átha Cliath le cóir láidir gaoithe sa gcéad leath, dhul ó taobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé agus, bhuel, cúpla athrú eile déanta i measc na bhfir ionad ag Baile Átha Cliath mar sin má thagann uimhir a 20 isteach sin é Seán Doyle as Cumann Cois na Cnoca ansin agus gan aon athrú sna fir ionad ag Gaillimh, díreach an aon athrú amháin, Fionn O'Connor as an Spidéal ag teacht isteach mar lántosach in áit Charlie Cox ag uimhir 14. Mar sin, muid ag fáil faoi réir agus ag súil le cluiche agus coimhlint ghéar anseo idir Baile Átha Cliath agus Gaillimh. Baile Átha Cliath agus an dá imreoir lár páirce Dylan Clarke agus Nathan Fitzgerald, iadsan a dhul isteach go lár na páirce agus mar a chéile atá ag Gaillimh, Shane McGlinchey agus Jack Lonergan. Agus Fionn O'Connor atá roghnaithe mar lántosach imithe isteach sa gcoirnéal agus is é Colm Costello atá imithe isteach do Éanna Monaghan, cé gur roghnaíodh é ag uimhir 13 amuigh ar an dad slot. Agus an pheil caite isteach, beidh Bleá Cliath ag tús maith a chur leis an gcluiche seo agus cóir láidir gaoithe tá sé faighte ag Jack Lonergan i lár na páirce do Ghaillimh i gcoinne na gaoithe. Pas deas chomh fada le Seán Dunne as Bearna. Seán a bhí go maith ag roinnt de na cluichí, ciúin i gcoinne Mhaigh Eo agus deacrachtaí, sin an rud is mó a bhí ag Gaillimh, deacrachtaí acu scóráil. Siod é Shane McGlinchey, fear as Doire atá ag imirt i ngeansaí na Gaillimhe, siar chomh fada le Ross Coen agus Gaillimh anois, beidh siad ag iarraidh am a thógáil ar an liathróid seo i gcoinne na gaoithe, faighte ag Éanna Monaghan, eisean tagtha amach. Botún déanta ansin ag Killian Trayers agus é faighte ar ais ag Bleá Cliath agus é faighte ansin ag David Mulqueen. Luas anois ag Bleá Cliath agus leaids na Gaillimhe ag filleadh siar agus ag Dylan Clarke atá an pheil, fear as Caisleán an Cnoca, dar ndóigh club Ciarán Kilkenny. Agus ar ais chomh fada le David Lucey as na Crócaigh, Cill Mochuda. Pas láimhe ag Tim Deering anseo. Tim, pas láimhe. Tá an pheil sin sleamhain. Bhí sé ag báisteach anseo roimh an chluiche. Faighte ag Joe Quigley. Quigley go deas. Amach. Ní bheidh Bleá Cliath ag iarraidh aon iarracht seafóideach a chur faoi na postaí cé go bhfuil an ghaoth sin láidir ach níl sé an-an-láidir. Agus siar chomh fada le Dylan Clarke thosaigh siad arís. Spás an taobh eile den pháirc anois acu. Faighte ag James Brady. Ceann fada dainséarach. Caithfidh fear na Gaillimhe an lámh a chur leis sin agus é déanta go maith ag Vinny Gill ansin. Ar ndóigh, deartháir le Tony atá ag imirt le peileadóirí shinsir na Gaillimhe is b'éigean dó a lámh a chur ar an gceann sin mar bhí sí contúirteach agus seans anseo ag Gaillimh dhul amach anois ar an bhfrionsaí. Faighte ag Mark Mannion, fear Bord na Trá, Cnoc na Cathrach isteach fad le Shane McGlinchey. Anois tá Eoin Morgan agus Éanna Monaghan. Éanna, sól leis an dá chois an t-am sin, ceann ag iarraidh imeall na stua a aimsiú ach sin léite ansin ag lánchúlaí Bhaile Átha Cliath agus sé Emmet Brady a bhí an t-am sin agus déanamh go deas agus déanamh go cróga i ngeansaí Bhaile Átha Cliath agus anois tá seans ag an lántosach tagtha amach, Kieran Donovan. Fear a bhí ag plé le cúrsaí cumainn níos túisce i mbliana, David Lucey, déanta go deas aige. Preabann sí isteach fad le Joe Quigley. Seo ceann dainséarach, Quigley ag iarraidh taobh istigh ansin go Vinnie Gill. Quigley tarraingthe siar agus an feall tugtha ag an réiteoir. Déanta go maith ag Joe Quigley. Fuair sé an chéad cheann sa gcoirnéal eile, an ceann seo faighte aige sa gcoirnéal ar taobh na láimhe deise agus seans anseo ag Bleá Cliath an chéad scór a aimsiú dhóibh féin agus sé Quigley a thógas an ceann seo. An ceann is éasca ar fad é, an ghaoth sin láidir. Agus cheapfainn go dtógfaidh Quigley leis an deasóg é. Uillinn sách géar leis an ghaoth sin ach má tá sé in ann a bheith cruinn, bí cheic mar seo sa fad. Quigley. Í sin buailte aige, an posta buailte aige agus ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil agus le bheith féaráilte do Quigley, an-deacair a thóigeáil leis an deasóg an taobh sin. D'fhéadfadh sé ciotóg i bhfad níos fhearr. Caithfidh cúl báire na Gaillimhe anois, Kyle Gilmore, dul siar agus tá an pheil eile, oiread na fríde, taobh eile den líne dar ndóigh níl cead ag na imreoirí cúil dhul isteach agus an pheil sin a fháil. Ní thuigim cén fáth, ach sin mar atá. Agus David Murnane, réiteoir an lae inniu, ag rá leis go gcaithfidh sé tús a chur leis arís. Gilmore, cic amach maith ag cúl báire na Gaillimhe. Ach i gcoinne na gaoithe seo, is scrúdú a bheas ann. Sin ceann gearr, éasca, isteach fad le Seán Dunne agus Gaillimh ábalta an pheil sin a choinneáil. Faighte an t-am seo ag Mark Mannion as Bóthar na Trá. Mannion siar fad le Gilmore. Agus tá an ghaoth sin láidir, 3 nóiméad caite, beidh Gaillimh sásta go dtí seo, Bleá Cliath níos mó de sheilbh na peile acu ach an seans sin curtha amú. Vinny Gill, faighte ag Vinny. Gearrtha thar an líne 45 sin, pas deas taobh eile den pháirc, í faighte anseo ag Eoin Morgan. Morgan agus spás, feiceann sé geansaí na Gaillimhe ar taobh na láimhe clé, sleaschéim álainn ansin ag Morgan, álainn isteach fad le Shane McGlinchey, Shane McGlinchey a dhul chun cinn idir beirt de leaids Bhaile Átha Cliath isteach idir an bhearna agus ceann acu rinne siad feall air agus McGlinchey cic saor a bheas aige. Réiteoir leis bogadh siar cúpla slat. Morgan tá geansaí an 40 slat, geansaí uimhir 11 siar ar ais agus Gaillimh ag coinneáil na seilbh na peile anois. Cén fáth nach mbeadh i gcoinne na gaoithe? Mark Mannion beidh siad ag iarraidh tús maith a chur leis an gcluiche seo. Ní raibh tús maith acu i gcoinne Mhaigh Eo. Faighte ag Éanna Monaghan anois. Monaghan luas ag Monaghan feiceann sé beirt as i ngeansaí na Gaillimhe an taobh eile den pháirc. Déanann sé marcóg faighte ar ais ag Manainn anois. Tá seans ag Éanna Manainn Baile na Gaillimhe an chéad phas isteach fada le Colm Costello, Stua Mór Mhic Éil. Costello go hard. Bhfuil Costello cruinn? Níl. An ceann sin imithe ar chlé agus ar fóraoil. An chéad iarracht ag Gaillimh ach modh deas imeartha ansin acu. Agus an chéad iarracht, ceann curtha amú ag Gaillimh, ceann curtha amú ag Bleá Cliath. Gan aon scór fós ansin. Ceann gearr, dainséarach, an sin róghearr? Cheapfainn go bhfuil. An réiteoir ag rá nach raibh. Ní raibh an maor taobhlíne an-sásta, cheapfainn, b'fhéidir, go raibh fear Bhaile Átha Cliath róghar dhó. Ach b'fhéidir gur sciorta go bhfuil gnáth ansin le Bleá Cliath. Bleá Cliath anois ag tóigeáil go mall, Tim Deering. Spás ansin aige, pas láimhe ag Luke O'Boyle. Go deas ag Luke, spás cruthaithe aige go David Lucey anois. David Lucey a dhul chun cinn. Seans anseo ag Bleá Cliath ar scór. Lucey ar ais fada Quigley. Quigley ag iarraidh casadh ar an deasóg sin. Bhfuil spás aige? Tá. Siar a théann sé agus leaids na Gaillimhe ag éalú siar. Sin ceann deas taobh eile den pháirc. Faighte ag Bleá Cliath, tabharfaidh sí faoi na postaí. Blocáil iontach déanta ansin ag Éanna Monaghan agus seans ag Gaillimh anois dhul ar an ionsaí. B'in é Paul Reynolds Hand a thug faoi na postaí ach blocáil iontach déanta ag Monaghan. Seo chugainn anois Eoin Morgan. Caillte ag Morgan agus aistriú seilbhe ag Bleá Cliath agus é faighte ag fear lár páirce Nathan Fitzgerald. Fitzgerald, sin ceann deas isteach sa spás ag iarraidh uimhir 21, sin é Pearse Donoghue. Pearse Donoghue, ní fhaca muid seilbh na peile fós aige, bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil sa gcluiche seo do Bhaile Átha Cliath. An ceann sin seolta thairis an trasnán, tite go deas agus b'fhéidir go b'in é an fáth gur roghnaíodh faoi dheireadh tosú mar théis chúig nóiméad go leith an chéad scór faighte aige agus an chéad uair fuair fear nua Sylvester greim ar an mbáillín gaoth agus é sin seolta thairis an trasnán aige agus scór deas ag Baile Átha Cliath. Agus an chéad scór ón imirt. Réiteoir ag dul isteach ag caint le imreoir de chuid Bhaile Átha Cliath. Feicim an cárta anseo luath. Cárta buí, cárta buí ag Paul Reynolds Hand. Bhuel, caithfidh mise a bheith ionraic, ní fhaca mé an méid a tharla. Agus caithfidh nach raibh sé an-dona mar bhí an pheil ag Baile Átha Cliath ach cárta buí faighte ag Paul Reynolds Hand, fear Naomh Uinseann, amach go lár na páirce a bhuaileanns a thaitníonns an pheil. Faighte ag Eoin Morgan. Briseadh sin glaoite aige ach drochphas tugtha aige agus an t-ádh dearg nach bhfuair Kieran Donovan an ceann sin go Bhaile Átha Cliath agus an t-ádh dearg le Gaillimh. Sin é Shane McGlinchey isteach fad le Éanna Monaghan. Éanna Monaghan dhul chun cinn, 50 slat. Ag iarraidh dhul thimpeall ar cuid de na himreoirí. Déanta go deas aige. Bhfuil sé in ann an liathróid sin a chur isteach? Tá, chomh fada le Seán Dunne. Dá mbeadh an liathróid sin níos fearr b'fhéidir. Bheadh marc aige. Seo le Stephen Curley. An seans anseo ag McGlinchey, McGlinchey dhul síos díreach i lár, bhfuil feall déanta, níl deir an réiteoir, tá deir an réiteoir anois, cic éirice agus é Shane McGlinchey, bhuel bhí seans aige ar chúilín agus chuaigh sé taobh istigh den chosantóir agus deineadh feall air agus le féards den réiteoir thóg sé soicind, níor cheap mise go raibh sé á thabhairt faoi dheireadh agus d'imigh na miotógaí is chuile shórt suas san aer, d'imigh McGlinchey suas san aer ach an rud is dóichí do Ghaillimh go bhfuil cic éirice acu agus cárta buí spáinte go Emma Brady as Cumann Naomh Bríd agus sé Stephen Curley a thógs an cheann seo as Eanach Cuain. Gan aon scór faighte ag Gaillimh go dtí seo agus an réiteoir ag piocadh suas na miotógaí. Ceapaim gur miotógaí McGlinchey atá ann. Agus cóir leighis a fháil ag McGlinchey ach seo seans iontach do Ghaillimh anseo tús iontach a chur leis an gcluiche seo. Gan aon scór acu i gcoinne na gaoithe. Agus, bhuel, Stephen Curley, ní dóigh liom go mbeadh sé ag iarraidh fanacht chomh fada seo. Eisean ag breathnú isteach sa súil ar David Leonard. Fear as Eanach Cuain ag breathnú isteach ar fear as Baile Munna. Agus tá beagnach nóiméad anois idir an cic éirice agus Curley. Curley, bhfuil sé in ann an cúilín a aimsiú? Drochiarracht ar fad agus b'fhéidir gur chuir sé sin isteach ar an bhfear óg le bheith féaráilte dhó. Drochiarracht ar fad agus botún déanta aige ach bhí go leor ama aige cuimhneamh air agus ní chuidíonn sé sin le imreoirí proifisiúnta sacair ná bac le leaids óga. Mionúr agus seans imithe amú ag Gaillimh. Ach sin mar a tharlaíonn sé agus an t-ádh dearg b'fhéidir le Bleá Cliath. Bleá Cliath anois agus Daniel McCarthy. Liathróid deas suas an taobhlíne, cic pas álainn isteach sa spás ag Luke O'Boyle. O'Boyle faoi bhrú ag Trayers ach déanta go deas ag O'Boyle agus tugann sé an phas chomh fada le Clarke. Agus Gaillimh anois ag brú chur amach déanta go hálainn. Damhsa beag deas ansin ag Emma Brady le spás a chruthú dhi féin agus siar a théann siad agus Bleá Cliath ag úsáid an chic phas. Minic a fheictear níos mó é agus péire as a chéile ag Tim Deering. Tim Deering anois spás aige an taobh seo. Fionn O'Connor sa Spidéal ag iarraidh éalú siar ach tugann sé an phas chomh fada le Paul Reynolds Hand. Reynolds Hand déanta go maith ar ais ag Deering. Deering ceann ag iarraidh Quigley a aimsiú istigh ansin. Déanta go hálainn agus lámha láidir ansin ag Joe Quigley leis an pheil sin a choinneáil mar bhí brú ag teacht air. Bleá Cliath a dhul amach arís agus fear lár páirce Dylan Clarke agus caithfidh siad a dhul anonn is anall. Ciumhais na bróige ag David Lucey, ceann deas ag Emma Brady. Beidh sé sásta nó thug sé an scór sin uaidh. Seans anseo ag Bleá Cliath, ba cheart go mbeadh scór éasca anseo acu, an bhfuil? Bhfuil an dara cúilín ag Bleá Cliath? Tá an dara cúilín ag Bleá Cliath agus chruthaigh siad é sin go deas faoi dheireadh agus an spás cruthaithe ar dtús ag Emma Brady. Agus sin scór deas agus é seolta thar an trasnán ag Luke O'Boyle agus 2 chúilín faighte ag Bleá Cliath. Tá siad sásta maith leis an tús sin. Agus, bhuel, beidh Gaillimh ag fiosrú cén chaoi ar oibrigh Luke O'Boyle agus gur fágadh leis an méid sin spáis é. Ach théis 9 nóiméad, 2 chúilín ón imirt ag Bleá Cliath gan aon scór fós ag Gaillimh. Gilmore suas san aer Hynes an cheann sin agus é sin imithe amach le cic sleasa a bhéas ann agus sé Luke O'Boyle a thógfas an ceann seo. Isteach sa seastán leis an gceann sin O'Boyle siar ag James Brady. Agus Bleá Cliath anois ag coinneáil seilbh na peile go deas réidh. D'oibrigh sé nuair deireadh dhóibh dul anonn is anall ar dtús agus plean cosanta na Gaillimhe a tharraingt ó thaobh amháin go taobh eile. Agus faighte ag Paul Reynolds Hand. Déanta go deas aige an bheirt acu gan díobh de Quigley. Quigley ag 'spáint an-mhaith go dtí seo, gan aon scór faighte aige go dtí seo ach ag cruthú cúpla spás agus deacrachtaí do chosantóirí Gaillimh. Uair amháin eile an taobh láimhe deise an taobh seo, spás ag Bleá Cliath agus James Brady. Brady, pas láimhe isteach fad le Pearse Donoghue. Faighte ar ais ag Donoghue. Breathnaíonn sé chuige, feiceann sé Ryan Flaherty. Tiocfaidh sé thimpeall ar Flaherty, tiocfaidh sé thimpeall ar Flaherty, tá Flaherty istigh bhuel tá Donoghue fós ag imeacht, Donoghue go hard, an gcasfaidh sí sin isteach, tá sí sin casta go hálainn dhó agus déanta go hálainn agus bhí sé théis an ghaoth sin a thomhais go hálainn ar fad, an dara cúilín faighte aige ag Pearse Donoghue agus an tríú cúilín faighte ag Bleá Cliath. 10 nóiméad mar sin agus sin é scór an lae go dtí seo, 10 nóiméad go leith caite. Pearse Donoghue. 2 chúilín aige. Ní raibh sé in ainm is tosnú agus tástáil aclaíochta déanta ar bheirt imreoirí, ar Jamie McGarville as Bleá Cliath agus, bhuel, caithfidh tú an deis a thógáil. Amach go lár na páirce Hynes Gilmore an t-am seo, briste ansin McGlinchey go deas agus é faighte ag Mark Mannion. Teastaíonn scór anois ó Ghaillimh. Cic éirice sin caillte acu agus faighte ag Ross Coen anseo. Faighte ar ais ag Ross. Feiceann sé Mark Mannion leis féin, Bleá Cliath anois ag suí siar agus fear amach fad le Seán Dunne. Seán Dunne as Bearna. An dul isteach ar an gciotóg sin. Dunne fós ag imeacht. Déanta go deas aige. Ceann suas san aer. Bhí sé soft. Bhí sé taobh istigh den líne 45 cé gur stop Stephen Curley an t-am sin ach bhí éirí leis dhul amach fad le Éanna Monaghan ach botún ansin ag tosaithe na Gaillimhe ag ceapadh go mbeadh an marc le gnóthachtáil ach bhí Seán Dunne taobh istigh den líne 45 go maith nuair a chuir sé an pheil sin. Botún déanta ansin ach an t-ádh le Bleá Cliath seilbh a choinneáil Emmet Brady. Brady go maith thuas san aer a théann sin an liathróid sin agus déanta go maith ag fear an Spidéil sin Tomás Farthing go cróga a théann sé agus cuireann sé dorn léi agus an t-ádh le Gaillimh mar bhí brú agus bhí leaids Bhaile Átha Cliath ag tíocht go láidir an t-am sin. Faighte i lár na páirce. Seo le Jack Lonergan. Fear é féin agus Killian Trayers a bheas ag imirt an tseachtain seo chugainn i gcúrsaí iomána. Lonergan ciúin go dtí seo. Faighte ag Éanna Monaghan. Déanta go hálainn ag Monaghan le spás a chruthú ansin go Eoin Morgan. Bhfuil seans anseo ag Gaillimh. Faighte ar ais ag Monaghan. Beidh scór iontach anseo má tá Monaghan in ann. B'fhéidir go bhfuil cúl anseo ag Gaillimh. Seans ag fear lár páirce. Cúl. Á, sábháil iontach déanta ag David Leonard. Bhí fear na Gaillimhe, ceapaim gur Jack Lonergan a thug faoi chúl ansin ach David Leonard déanamh sábháil iontach agus sin 2 sheans anois ar chúl ag Gaillimh gan ceachtar acu tógtha. An chéad cheann imithe ar chlé, an dara ceann sábháil iontach ag fear Bhaile Munna, David Leonard. Agus, bhuel, bhí scil ansin ag Éanna Monaghan le spás a chruthú ar dtús. Ach muna dtógann tú na seansanna, níl aon mhaith ann ar chlár an scóir, 0-3. Agus muid ag tarraingt ar leath bealaigh tríd an chéad leath anseo agus Bleá Cliath le cóir láidir gaoithe, beidh siad sásta nár ghéill siad aon scór go dtí seo. Paul Reynolds Hand. Amach fad le Dylan Clarke as Bleá Cliath, tomhaiste, ag tógáil neart ama leis an pheil, Gaillimh ag filleadh siar, ag fágáil Stephen Curley leis féin agus an pheil ag Emmet Brady. Brady, pas láimhe, ag iarraidh spás a chruthú go Quigley taobh istigh, Quigley anois ag dul amach i rása le Vinny Gill, gnóite ag Quigley, preabann sé amach, déanta go maith ag Gill an chéad uair, sleamhnaíonn Quigley. Quigley ag iarraidh casadh isteach, ag iarraidh casadh isteach ar an deasóg, sin an deacracht b'fhéidir atá aige. Pas láimhe thuas san aer, an ceann sin faighte ar ais aige. Tá sí faighte ar ais ag Quigley, ag iarraidh casadh ar an deasóg, beidh sí sin sách fada, beidh sí sách fada, bhí sé ag iarraidh casadh ar an deasóg an t-am ar fad agus nuair fuair sé an seans, thóg sé a sheans agus Joe Quigley cur cheithre chúilín anois ar chlár an scóir do Bhaile Átha Cliath agus an cheithre cinn ar fad tíocht as an imirt agus beidh siad sásta leis sin. 0-4 0 0 0 Gilmore suas san aer. Cic amach maith ach é léite ag Bleá Cliath agus é faighte anseo ag Nathan Fitzgerald. Fitzgerald breathnú chun cinn. Feiceann sé Pearse Donoghue taobh istigh. Feiceann sé fear taobh leis. Sin é Luke O'Boyle. Déanta go deas aige isteach fad le Kieran O'Donovan. Seans ar chúl anseo ag Bleá Cliath. O'Donovan sleamhnaíonn an pheil uaidh agus b'fhéidir gur an leathsheans sin imithe agus í léite ansin ag Shane McGlinchey agus, bhuel, cé go bhfuil sé tirim faoi láthair, bhí sé báisteach anseo roimh an chluiche agus ceapaim go b'in an fáth go bhfuil gur shleamhnaigh an pheil sin ó Kieran Donovan mar bhí seans aige b'fhéidir. Ar chúl Gaillimh fós ag iarraidh an chéad scór sin a aimsiú, Seán Dunne faoi bhrú ag Tim Deering. B'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta buí eile. Bhuel, i bhféarnas le Deering, sin an chéad chic saor atá géillte aige. Ach bheadh triúr de imreoirí Bhaile Átha Cliath ar chártaí buí má thugann an réiteoir cárta buí anseo dhó. Agus é sin déanta aige mar sin tá Tim Deering ar chárta buí, tá Emmet Brady ar chárta buí agus Paul Reynolds Hand ar chárta buí, 2, 7 agus 10. Agus b'fhéidir seachas an cic éirice, ní, bhuel ní fhaca mé céard a rinne Paul Reynolds Hand agus ní cinnte go bhfaca an réiteoir ach gairid má thosaíonn sé ag báisteach arís má bhíonn rud cúrsaí ag fáil beagáinín sleamhain. Deacrachtaí ag na cosantóirí cinnte cosaint le cárta buí. Siod é Jack Lonergan. Siar ins John Jack. Siar chomh fada le Ryan Flaherty. As an gclub céanna, Baile Chláir na Gaillimhe dar ndóigh. Turlach Mór imíonn Jack Lonergan a chuid iomána. Agus í faighte anseo ag Mark Mannion. Spás ag Mannion. Ross Coen leis an bpeil. Dhul go maith, déanta go maith, spás aige, slogtha suas ag imreoir Bhaile Átha Cliath ansin, caithfidh sé dhul siar arís chomh fada le Dunne. Breathnaíonn Dunne chun cinn, feiceann sé sin pas cliste isteach ansin chomh fada le Mark Mannion, Mark Mannion ag éalú istigh, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo, chuimhnigh sé b'fhéidir ar tabhairt faoi na postaí lena bhróig ar dtús, ansin lena chois, lena lámh agus ag deireadh na feide is cic amach a bheas ann agus Mark Mannion, thit sé idir an dhá stól an t-am sin cheapfainn. Ach cosaint mhaith déanta ag Baile Átha Cliath agus fós gan aon scór ag Gaillimh ach cuimhnigh go bhfuil cóir láidir gaoithe i seolta Bhaile Átha Cliath sa gcéad leath. Ach is dóigh go bhféadfá a rá go n-oibríonn sé an dá thaobh, dhá sheans ag Gaillimh ar chúl gan iad tógtha acu ach b'fhéidir cóir na gaoithe sa dara leath go mbeadh sé níos éasca ach seo chugainn Baile Átha Cliath. David Lucey dul chun cinn. Faighte ag Deering, is breá le Deering dhul chun cinn, eisean feicthe go dtí seo. Paul Reynolds Hand. Fanacht le Deering theacht ar ais ach ní raibh siad ar an leathanach céanna an t-am sin agus preabthaí faoi dhó ansin ag Tim Deering. Sciorta den mhí-ádh ansin ar fear Bhaile Átha Cliath mar cheap mise gur thit sé amach as a chuid lámha seachas aon rud eile. Ach an réiteoir ag rá gur phreab sé in aon turas faoi dhó é. Agus é faighte ag Mark Mannion. Mark Mannion suas san aer an ceann sin faighte ag Tomás Farthing an Spidéal. Farthing déanta go maith aige le spás a chruthú ansin go Lonergan. Preabthaí amach agus déanta go maith ag Nathan Fitzgerald. Faighte ar ais ag Bleá Cliath agus cic saor a bheas ann go Bhleá Cliath. Fitzgerald. Gnóthachtáil an chic saor sin fear Erin's Isle. Siar chomh fada le James Brady. Brady ag iarraidh Quigley a aimsiú uair amháin eile. Coimhlint ghéar idir é féin agus Vinny Gill. Gill ag fáil an cheann is fearr ar Quigley an t-am sin. Agus Gaillimh anois ag dul ar ionsaí sin aistriú seilbhe sin. Eoin Morgan. Feall déanta ar Morgan. Agus sin é Kieran Donovan. An feall sin. Siar chomh fada le Tomás Farthing. Beirt as an Spidéal ag tosaí an tráthnóna seo féin agus Fionn O'Connor. Déanta go maith ag Farthing spás a chur chun cinn fuair sé cúpla scór agus chruthaigh sé cúpla scór i gcoinne Shligigh. Déanta go maith aige. Faighte ag Jack Lonergan. Lonergan fós chun cinn. Tá Fionn O'Connor taobh istigh. Bhfuil seans anseo ag Gaillimh an chéad scór? O'Connor thar an trasnán agus an posta buailte. Bhuail sé le láidreacht agus bhuail sé le fuinneamh í ach an chéad scór faighte ag fear na Gaeltachta Fionn O'Connor agus é sin ag teastáil go dóite ó Ghaillimh. Agus cé nach bhfuil acu ach aon chúilín amháin, Ní bheidh siad míshásta leis an dtaispeántas seo go dtí seo. I 17 nóiméad i gcoinne na gaoithe, 3 chúilín eatarthu. Ceann gearr tógtha ag Bleá Cliath, Tim Deering faoi bhrú anseo. Just lucky. Agus bhuel tá imreoir Bhleá Cliath, Paul Reynolds Hand. An réiteoir ag cur stop leis an imirt. Ní dóigh liom gur tharla, ní fhaca mise aon rud. An réiteoir ag caint le maor taobhlíne. Mark Mannion a sheas in aice leis. An pheil ag Tim Deering ach b'fhéidir gur rith siad trasna a chéile. Agus ní dóigh liom go raibh tada calaoiseach ann mar má bhí, bheadh sé feicthe ag ceann na réiteoirí agus fiú amháin imreoirí na Bhaile Átha Cliath. Ní raibh sé tabhairt amach. An pheil fós ar ais ag Bleá Cliath agus Tim Deering. Deering dhul gearr isteach go lár páirce agus é faighte ar ais aige. Agus ar ais chomh fada le David Lucey. Oscar. Donoghue leis an bpeil agus é faighte ar ais agus Lucey leis an bpeil chomh maith. Tim Deering é féin chun cinn anois tá David Lucey spás aige. Tá sé láidir. Pas láimhe an ceann sin dainséarach nuair a phreabann sí agus phreab sí an iomarca agus Paul Reynolds Hand agus an bhfuil tá tá an pheil sin dainséarach nuair a phreabann tú agus nuair a phreabann sí amach romhat tá sí ag sciorradh uait agus sin a tharla go fear Naomh Uinseann ansin. Cic Taobh líne ag Mark Mannion. Ceann súile ar an líne faighte ag Farthing. Sonc sa droim faighte ag Tomás Farthing ansin ó Kieran Donovan agus. Ceapaim go mbeidh an réiteoir ag caint le Kieran Donovan anois mar sin an rá leis an dara cic saor géillte aige istigh i gcúpla nóiméad. Agus, bhuel, 3 chinn de chártaí buí go dtí seo spáinte ag an réiteoir. Chuile cheann go Bhleá Cliath. Siod é Mannion. Faighte ag Éanna Monaghan. McGlinchey i lár na páirce. McGlinchey láidir. Ar bhreá leis b'fhéidir tabhairt faoi Dhoire. Sa gcluiche leathcheannais nó gcluiche ceannais na hÉireann. Faighte anseo ag Eoin Morgan. Morgan. Ag iarraidh cic saor b'fhéidir a mhealladh ach siar anseo fad le Jack Lonergan. Má bhreathnaíonn Jack an taobh seo feicfidh sé Mark Mannion leis féin. Faighte ag Mannion. Pluid go leaids Bhaile Átha Cliath anois taobh istigh den líne slat is 20. Faighte ag Seán Dunne. Seán Dunne preabann sí amach óna ghlaic agus sin cic saor go Bhaile Átha Cliath agus Dylan Clarke ag gnóthachtáil an ceann sin síos ar an pheil go cróga. Anois tá spás ag Baile Átha Cliath má tá siad in ann a dhul sciobthaí. Téann siad sciobthaí preabann sé thar cloigeann Donovan agus Farthing an t-am sin agus sin léite ag Ryan Flaherty ach botún déanta ag Vinny Gay agus í faighte ag Quigley, Quigley dúisithe, déanta go maith ag Quigley thíos ar 2 dhul go 10, éiríonn leis an pheil a phiocadh suas, bhfuil cic saor cinnte b'fhéidir ag Quigley, níl, deir an réiteoir agus é féin agus Vinny Gill, bhuel sin coimhlint idir tosach agus cosantóir, an bheirt acu ag gnóthachtáil cogaí anseo is ansiúd ach déanta go maith ag an bheirt acu agus tá an-choimhlint idir an bheirt acu, Vinny Gill as Cora Finne ag uimhir 4 agus Joe Quigley as Crócaigh Chill Mochuda ag 13. Gaillimh. Ar ais ar an ionsaí. Faighte ag Mannion taobh eile den pháirc. Anois sé Éanna Monaghan. Botún déanta ag Monaghan agus an pheil fágtha ina dhiaidh ach pioctha suas. Agus bhuel tá am aige anois le ciumhais na bróige an pheil sin ar chomh fada le Killian Trayers. Ach ní hin an pas is fearr riamh agus is Trayers dhul síos ar an pheil seo. Feicfidh sé Joe Quigley ag oibriú ach tuirse b'fhéidir ar Quigley théis an chéad iarracht sin cúpla soicind ó shin. 10 nóiméad fágtha sa gcéad leath. Agus i gcoinne na gaoithe sin, Baile Átha Cliath gan acu ach cheithre chúilín le cóir láidir na gaoithe agus cuimhnigh, d'fhéadfadh 2 chúl a bheith ag Gaillimh. Sin cic pas isteach sa spás, spás anseo ag Gaillimh. Leathchuimhneamh, b'fhéidir an iomarca coiscéimeanna tógtha ansin ach tá d'éirigh leis an pas ar ais ag Trayers. Mark Mannion, go leor seilbh na peile ag Mannion. Í faighte ag Morgan anois, fear Bhaile Chláir na Gaillimhe. Ag iarraidh éalú taobh istigh an t-am sin go Paul Reynolds Hand agus bhí ar Reynolds Hand a bheith cúramach mar thuig sé go raibh cárta buí air agus bhí air sonc beag sa droim. Agus seans anseo ag Éanna Monaghan. Agus ceapaim go bhfuil sé ón talamh i gcoinne na gaoithe. Tá an ábaltacht aige agus ní haon uillinn is measa den chiotóg ach tá an ghaoth sin deacair agus beidh air an ghaoth sin a threorú. Fear Bhaile Átha Cliath, Tim Deering ró-ghar dhó. Fós ró-ghar dhó. Éanna Monaghan as Baile Chláir na Gaillimhe, caiptín na foirne. Chuir sé seo ardú meanma go leaids óga na Gaillimhe dá n-éireodh leis an ceann seo a chur thairis an trasnán. Buailte aige, an gcasfaidh sí isteach, ní chasfaidh sí agus an ceann sin ar chlé an t-am sin ach thug sé iarracht mhaith air agus thug sé sé teagmháil mhaith ach níor chas sí isteach. Agus cic amach a bheas ann go David Leonard a rinne an-sábháil cúpla nóiméad ó shin a chinntigh nach raibh cúl géillte ag Bleá Cliath. Bleá Cliath, dar ndóigh, seaimpíní Chúige Laighean. Ach an dá seaimpín sa dá chúige eile, Ulaidh agus Cúige Mumhan, cuireadh de dhroim seoil tráthnóna inné i bPort Laoise. Siod é James Brady. Brady slogtha suas ag Eoin Morgan. Tugann sé an pas, ní pas maith ach fad le Luca Boyes faighte ar ais ag Gaillimh agus ag Colm Costello. Agus an réiteoir ag dul isteach ag caint le fear eile as Bleá Cliath anseo. Agus é ag rá b'fhéidir go raibh sé ró-dhíograiseach dhul isteach ar an bpeil agus an réiteoir ag caint le Luke O'Boyle ansin agus ceapaim comhairle a thug sé dhó socrú síos ach, bhuel, an réiteoir á chur chun cinn chomh maith. Agus ceapaim gur Ross Coen atá i seilbh na peile. Ach an réiteoir anois, ní raibh sé ag dul cárta buí a 'spáint go Luke O'Boyle ach tá an buí spáinte anois aige dhó agus é tugtha chun cinn mar sin caithfidh go ndúirt sé rud eicínt mar sin 2, 7, 10 agus 12 ar chártaí buí go Bhaile Átha Cliath agus gan caite againn ach 23 nóiméad. Siar a théanns Gaillimh leis an bpeil, siar fad le Shane McGlinchey. Feicfidh sé Trayers sa lár. Cillian, casadh siar. Sna cúlaithe sa bpeil agus i lár na páirce bíonn sé go hiondúil leis an iomáint ar ais fad le Shane McGlinchey. McGlinchey le ciumhais na bróige. Fear Réalta Thuama, ceann deas faighte ag Mannion. Má bhreathnaíonn Mannion suas feicfidh sé Éanna Monaghan leis féin. Monaghan ag dul chun cinn. Seans anseo ag Gaillimh anois caithfidh siad dhul isteach b'fhéidir ar imeall an stua faighte ag Jack Lonergan. Lonergan go hard, Lonergan go cruinn. Sin scór deas ag Gaillimh agus an dara cúilín faighte ag Gaillimh, an dara ceann ón imirt agus an uair seo Jack Lonergan. Cúilín deas agus an bhearna sin laghdaithe ag Gaillimh i gcoinne na gaoithe agus níl ann ach 2 chúilín anois agus muid ag tarraingt le 6 nóiméad fágtha sa gcéad leath anseo sa gcéad chluiche ar an Tulach Mhór dar ndóigh. Beidh an dara cluiche. Idir Maigh Eo agus Cill Dara. Cic amach ansin ag iarraidh Paul Reynolds Hand a aimsiú ach é sin preabann sé agus imithe thar a chloigeann faighte ag Ross Coen. Ross, na miotógaí fós ag cúl a dhroim ag Ross cé go bhfuil sé fliuch, na miotógaí dhá chaitheamh ag Mark Mannion an taobh seo ach, bhuel, b'fhéidir gur mallacht a bhí air mar phreab an liathróid amach as a chuid lámh an t-am sin agus cic saor a bheas ann do Bhaile Átha Cliath. Átha Cliath anois agus lucht bainistíochta Dave Reynolds agus iad ag cur ceist orthu luas a chur sa gcluiche seo mar bhí siad cheithre chúilín gan aon scór chun cinn théis 13 nóiméad, gan aon scór faighte acu ó shin agus le bheith féaráilte gan mórán seansanna cruthaithe acu. Bhuel, siod an fear b'fhéidir in ann seansanna a chruthú, Joe Quigley, preabann sí amach, Vinny Gill ag déanamh go maith agus Tomás Farrelly ag tíocht isteach ag réiteoir ag rá go raibh cic saor ansin agus tháinig Seán Dunne isteach ansin as Gaillimh go láidir ar Quigley. Agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid cárta buí eile ach an rud is tábhachtaí ná go bhfuil cic saor ag Baile Átha Cliath. An réiteoir ag caint le Thomas Farthing. Cheap mise b'fhéidir gurb é Seán Dunne a bhí lochtach ansin ach dar ndóigh Bearna agus Buidéal buailte ar a chéile. Ach an réiteoir ag dul b'fhéidir an cárta buí a 'spáint den chéad do fhear na Gaillimhe. Agus sé Joe Quigley a thógfas an chic saor ach Thomas Farthing cárta buí 'spáinte dhósan. Agus Quigley tá sé ag dul an pheil a chaitheamh suas mar sin cé gur tháinig imreoir Bhaile Átha Cliath isteach agus an réiteoir ag dul ag caint le fear as Baile Átha Cliath agus feicfidh muid cárta buí eile anseo. Go leor cártaí buí. Agus ceapaim go b'in é David Lucey, má chas sé thimpeall sé David Lucey atá ann. Agus bhfuil Lucey chun cárta buí a fháil é féin? Tá, cárta buí. Mar sin anois triúr de na cúlaithe ag Bleá Cliath ar chártaí buí agus san áit a bhí seans ag b'fhéidir Joe Quigley tabhairt faoi na postaí, an pheil dhá chaitheamh isteach ag an réiteoir. Caite isteach. Faighte ag McGlinchey, lámh amháin faighte ag Seán Dunne má tá sé in ann í a fháil. Tá sé faighte ag Seán Dunne agus rinne sé go maith agus Luke, Luke O'Boyle ansin. An ceann is fearr faighte aige. Faighte ar ais anseo ag Killian Trayers do Ghaillimh. Ross Coen, déanta go maith ag Ross. Farthing anois fuair an cárta buí cúpla soicind ó shin agus fear Bhaile Átha Cliath ag teacht isteach ansin agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta anseo, Nathan Fitzgerald ag teacht isteach agus b'fhéidir frustrachas ar Fitzgerald ach tháinig sé isteach ar Farthing ansin agus cheapfainn go bhfeicfidh muid cárta buí eile. Agus, bhuel, bhí an réiteoir ag cuimhniú b'fhéidir riail na buntáiste a thabhairt do Ghaillimh ach stop sé an imirt láithreach bonn. Agus cárta dubh 'spáinte go Nathan Fitzgerald. Mar sin, Bleá Cliath ag streachailt anseo, cé go bhfuil siad chun cinn. Ach cárta dubh 'spáinte ag Nathan Fitzgerald agus, bhuel, ní fhéadfadh aon mhilleán aige a bheith ar aon duine ach é féin mar tháinig sé isteach deireanach ar Thomas Farthing. Agus sé an cinneadh a bhí le déanamh ag an réiteoir ná buí nó dubh. Agus dubh á taispeáint agus fillfidh sé sin foireann na Gaillimhe. Agus 3 nóiméad le dhul againn sa gcéad leath anseo. 0-4 0-2 gan aon scór faighte ag Bleá Cliath. Théis Joe Quigley an scór deas sin a fháil ón imirt sa tríú nóiméad déag mar sin beagnach 14 nóiméad gan aon scór le cóir láidir gaoithe. Faighte ag Ross Coen anseo do Ghaillimh. Spás anseo ag Gaillimh agus an duine sa mbreis, an t-imreoir sa mbreis. Faighte ag Mark Mannion. Amach ag Seán Dunne. Seán ag fanacht le Fionn O'Connor. Ruathar aonair déanta ag Fionn, faighte ag Fionn. Fuair sé an chéad scór do Bhaile Átha Cliath, déanta go deas ag Fionn. Peileadóir maith, fear an Spidéil, siar chomh fada lena chomhghleacaí as an Spidéal, Thomas Farthing, faighte ag Mark Mannion. Trayers, trasna ag an lánchúlaí, Ryan Flaherty. Deis ag Flaherty a dhul chun cinn anois mar go bhfuil imirt sa mbreis ag Baile Átha Cliath. Agus Baile Átha Cliath ag coinneáil Gaillimh amuigh ach é faighte ag an lánchúlaí agus Gaillimh ag dul anonn is anall, faighte ag Ross Coen, luas ag Coen. Ag iarraidh dul isteach gar go maith don áit eicínt ar imeall an stua anseo ach siar a théann siad amach fad le Vinny Gill. Gill agus triúr, ceathrar, cúigear as Gaillimh ar líne ceathracha cúig ach an t-am seo faighte ag Stephen Curley. Curley ag dul chun cinn. Déanta go deas ag Curley, Éanna Mannion ag iarraidh an pheil a choinneáil ach an bhfuil feall déanta? Níl, a deir an réiteoir. Amach fad le Shane McGlinchey. Seans anseo ag McGlinchey ach caithfidh sé casadh ar an deasóg. Amach an chiotóg aige. Bhí seans ar scór aige ach an áit a bhí leathsheans ag Gaillimh ansin agus Éanna Mannion dhá fháil ar ais arís. Agus tá siad ag dul anonn is anall. Fionn O'Connor agus buailte ar an líne ansin. Fionn ar ais i seilbh na peile. Dul trasna a théann sé, siar a théann sé go lár páirce agus dainséar ag baint leis an gceann sin agus é sin léite go maith ag fear na Gaillimhe, Vinny Gill an t-am sin. Ach áit a bhí seans ag Gaillimh dul chun cinn. Fionn O'Connor arís, faighte ag Thomas Farthing, Thomas Farthing láidir agus sciobthaí agus sin feall cinnte ar Farthing agus chaithfeadh fear an Spidéil a mholadh ansin mar bhí sé cróga, chuir sé luas isteach san ionsaí. Bhí fhios aige go dtiocfadh an greamú láidir ach bhí sé sásta sin a dhéanamh le cic saor a ghnóthachtáil do Ghaillimh agus beidh seans anseo ag Éanna Monaghan an bhearna a laghdú. Tógfaidh sé Tógfaidh sé óna lámha an t-am seo b'fhéidir agus tógfaidh sé an ceann seo óna lámha. Éanna Monaghan mar sin as Baile Chláir na Gaillimhe, éachtaint ag an gclub sin an bhliain seo caite inar ghnóthaigh siad dhá chraobh mionúr. Tá sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán, laghdódh sé an bhearna go aon chúilín amháin i gcoinne na gaoithe. Sin déanta ag Monaghan, an chéad scór ag captaen na Gaillimhe an tráthnóna seo. Ach an scór b'fhéidir is cinniúnaí go dtí seo mar tá an bhearna sin laghdaithe go aon chúilín amháin agus muid ag tarraingt ar leath ama. Sé ceann amháin amú ach ní raibh an ceann sin éasca. An ceann sin beagán níos éasca ach an ceann sin thar an trasnán. Agus tá seaimpíní Chúige Laighean faoi bhrú anseo. Amach go lár na páirce. Déanta go maith ansin ag Pearse Donoghue. Pearse a fuair dhá chúilín go dtí seo an imirt. Tagtha amach go lár na páirce ach é sin léite ansin ag Ryan Flaherty do Ghaillimh. Agus Flaherty ag preabadh na liathróide isteach fada le Jack Lonergan. Lonergan ag fanacht le Ross Coen. Ross Coen ag tíocht ar chos in airde thar an líne 65 ag Mark Mannion. Mannion ag breathnú chun cinn. Níl mórán rogha aige. Casadh siar chomh fada le Seán Dunne. Ba bhreá le Gaillimh anois cúilín a chomhscóráil roimh leath ama. Sin liathróid álainn ag Seán Dunne trasna an taobh eile den pháirc. Ag fanacht chun cinn tá Killian Trayers. Trayers isteach chomh fada le Colm Costello. Beidh dhá nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Costello amach fada le Monaghan. Casann Monaghan siar mar chasann sé sciobthaí. Beidh cúpla seans eile anseo ag Gaillimh mar tá Tomás Farthing ag tíocht chun cinn arís. Farthing díreach thar an líne 45. Déanann sé pas láimhe go Coen. Coen ag seasamh. Mannion an taobh seo. Mannion faoi bhrú ag cosantóir Bhaile Átha Cliath. Déanta go maith ag fear Bhaile Átha Cliath, Seán Dunne arís, ag fáil faoi sheilbh na peile agus an imirt sa mbreis sin ag Gaillimh anois. Tá sé le brath anseo sna hionsaithe seo. McGlinchey. Pas deas le ciumhais na bróige. Faighte ag Colm Costello. Tá Colm Costello in ann tabhairt faoi na postaí ach iad ag iarraidh b'fhéidir seans amháin a chruthú a bheas níos éasca. Agus triúr ag seasamh leo féin, McGlinchey. Spás anseo ag McGlinchey má thugann sé faoi. Tá sé théis tabhairt faoi, sé tabhairt faoi le ciumhais na bróige. Scór iontach ag Shane McGlinchey, fear a rugadh is a tógadh i nDoire, ach tá sé ag caitheamh geansaí na Gaillimhe anseo agus tá na foirne ar comhscór agus sin scór álainn ar fad. Bhí spás amach roimhe ach bhí sé cróga dhul isteach tríd an bhearna agus é seolta íseal, cliste thar an trasnán aige. Agus 0-4 le 0-4 anseo agus ní dóigh liom go mbeidh mórán daoine ag súil leis an dtaispeántas seo ó Ghaillimh. Théis an taispeántas lag agus díomách i gcoinne Mhaigh Eo. Ach tá Alan Glynn thíos fúm anseo, fear Naomh Mícheál, agus é sásta go maith leis an dtaispeántas go dtí seo. Botún déanta ag Bleá Cliath, bhfuil seans ag Gaillimh anseo ar an ionsaí. Colm Costello, Costello isteach fada, í faighte anseo faoi dheireadh ag Stephen Curley. Curley ag seasamh siar, ag casadh siar. Feicfidh sé Mark Mannion leis féin. Mannion. 30 soicind ag Gaillimh anois seans eile a chruthú. Tomás Farthing ag tíocht chun cinn. Is breá leis é sin a dhéanamh. Déanta go hálainn aige. Isteach fad le Fionn O'Connor. Fionn O'Connor go hard. Fionn O'Connor thar an trasnán. Beirt leaids as Cumann Gaeltachta an Spidéil ag obair as lámh a chéile agus Fionn O'Connor fuair sé an chéad scór do Ghaillimh ón imirt. An ceann sin, b'fhéidir gurb in an scór deireanach sa gcéad leath ón imirt ach déanta go hálainn ar fad aige. Níor chuimhnigh sé ach casadh ar thaobh na láimhe clé agus an chiotóg a bhualadh ar an mbuilinn ghaoth agus é sin seolta thar an trasnán agus Gaillimh agus leath ama sroiste againn anseo cheapfainn. Tá, go deimhin, ag an réiteoir David Murnane, áit a raibh Bleá Cliath cheithre chúilín chun cinn gan aon scór ag Gaillimh théis 13 nóiméad ach bhí an cic éirice sin a shábháil David Leonard ó Stephen Curley agus bhí seans eile ag Gaillimh ar chúl agus rinne David Leonard sábháil iontach as sin go deireadh chúig chúilín as cosa i dtaca ag Gaillimh, Fionn O'Connor le péire, Jack Lonergan le ceann, Shane McGlinchey le ceann agus cic saor ag captaen na Gaillimhe, Éanna Monaghan, ag fágáil go bhfuil Gaillimh chun cinn ag leath ama anseo i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann, Gaillimh, 0-5, Bleá Cliath, 0-4. Bíodh sibh ar ais linn faoi cheann 10 nóiméad nó mar sin. 21, sin é Pearse Donoghue. Pearse Donoghue, ní fhaca muid seilbh na peile fós aige, bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil sa gcluiche seo do Bhleá Cliath. An ceann sin seolta thar an trasnán, déanta go deas agus b'fhéidir go b'in Brady. Beidh sé sásta thug sé an scór sin uaidh. Seans anseo ag Bleá Cliath. Ba cheart go mbeadh scór éasca anseo acu. An bhfuil? Bhfuil an dara cúilín ag Bleá Cliath? Tá an dara cúilín ag Bleá Cliath agus chruthaigh siad é sin go deas san aer. An ceann sin faighte ar ais aige. Tá sí faighte ar ais ag Quigley. Ag iarraidh casadh ar an deasóg. Beidh sí sin sách fada. Beidh sí sách fada. Bhí sé ag iarraidh casadh ar an deasóg an t-am ar fad agus nó fuair sé chun cinn. Seans anseo ag Gaillimh anois. Caithfidh siad dhul isteach b'fhéidir ar imeall an stua faighte ag Jack Lonergan. Lonergan go hard, Lonergan go cruinn. Sin scór deas ag Gaillimh agus an dara cúilín. Seasamh leo féin. McGlinchey. Spás anseo ag McGlinchey má thugann sé faoi. Tá sé théis tabhairt faoi, sé tabhairt faoi le ciumhais na bróige. Scór iontach ag Shane McGlinchey, fear a rugadh is a tógadh i nDoire. Eile a chruthú. Tomás Farthing ag tíocht chun cinn. Is breá leis é sin a dhéanamh. Déanta go hálainn aige. Isteach fad le Fionn O'Connor. Fionn O'Connor go hard. Fionn O'Connor thar an trasnán. Beirt leaids as Cumann Gaeltachta an. Fáil faoi réir mar sin don dara leath anseo idir Bleá Cliath agus Gaillimh. Gaillimh 0-5, Bleá Cliath 0-4. Ceapaim go raibh b'fhéidir ionadaí amháin ar fhoireann Bhleá Cliath ag leath ama. Feicim uimhir 19, Jamie Smith ar an bpáirc ach ní fheicim cé atá théis an pháirc a fhágáil go dtí seo. Thart ar cheithre nóiméad fágtha ar an gcárta dubh chomh maith mar sin. Beidh Bleá Cliath ag iarraidh rud eicínt a chur isteach sa gcluiche seo. Feicim Jamie Smith cinnte tagtha isteach ar an bpáirc. Déanfaidh muid seic b'fhéidir agus díreach á fhógairt anseo. Mar sin, Kieran Donovan théis an pháirc a fhágáil agus uimhir a 24 Clyde Burke tagtha isteach. Cinnte feicim uimhir a 19 Jamie Smith istigh chomh maith. Agus, bhuel, leanfaidh muid an imirt go bhfeicfidh muid ach Clyde Burke tagtha isteach. Caithfidh Bleá Cliath tús maith a chur leis an gcluiche seo. Greamú maith déanta ag Tomás Farrelly ansin. Faighte ar ais ag Joe Quigley. Siad an tosach is dainséaraí atá acu ach an réiteoir ag rá go raibh sé a dhul chun cinn agus a chloigeann thíos aige. Agus, bhuel, sin ceann de na, b'fhéidir, na cinniúnacha a d'fhéadfadh a dhul chaon bhealach ach foireann na Gaillimhe fós an cic saor. Agus uimhir 5, James Brady atá théis an pháirc a fhágáil agus Jamie Smith tagtha isteach. Agus suimiúil nach bhfuil aon de na leaids a bhí ar chárta buí ag Bleá Cliath théis an pháirc a fhágáil. Ach leanfaidh muid an imirt agus Ross Coen ag coinneáil seilbh na peile. Seo fada le Ryan Flaherty agus Flaherty ag Vinnie Gill. Agus Ryan Flaherty mar lánchúlaí ag imirt go maith. Faighte anseo ag Killian Trayers, 2 chúilín i gcoinne na Gaillimhe, i gcoinne Mhaigh Eo gabh mo leithscéal. Ach gan aon scór faighte aige go dtí seo, neart faighte ag an bhfear seo. Seo do Finn O'Connor, ag iarraidh casadh ar an gciotóg sin, 3 chúilín, 2 chúilín faighte, bhí sé ag iarraidh an tríú ceann ach b'fhéidir an iomarca muinín ansin ag fear an Spidéil an t-am sin mar bhí sé ró-éasca ansin, blocáil iontach déanta ag cosantóir Bhaile Átha Cliath. Faighte ag lánchúlaí Bhaile Átha Cliath, Daniel McCarthy. McCarthy isteach fada Paul Reynolds Hand. Ach brú anseo ag leaids Bhaile Átha Cliath agus sonc sa droim agus ní raibh aon chall go Stephen Curley é sin a dhéanamh mar bhí sé faoi bhrú lánchúlaí Bhaile Átha Cliath. Tugann sé sin seans go Bhaile Átha Cliath éalú amach anseo agus Jamie Smith as Leamhcán, Cumann na Sáirseálaí. Agus Jamie Smith ag dul siar ag an gcúl báire David Leonard. Agus a choinnigh dháiríre Bhaile Átha Cliath sa gcluiche sin leis na sábháil a rinne sé sa gcéad leath. Agus deartha anois gur brú agus b'fhéidir fuinneamh ag Baile Átha Cliath nach raibh acu sa gcéad leath. Seo do Tim Deering, fear a bhí fuinneamh aige sa gcéad leath. Pas deas faighte ar ais aige ó Dylan Clarke. Deering fós ag imeacht leis ag Donoghue, b'fhéidir, atá tagtha amach go lár na páirce. Fuair sé 2 chúilín sa gcéad leath ó lántosach atá tagtha amach go lár na páirce anseo. Baile Átha Cliath ag dul siar. Cúpla nóiméad fós le dhul ar an gcárta dubh sin. ag Nathan Fitzgerald. Ar mo chuid nótaíochta 3 nóiméad fós fágtha aige. B'fhéidir 2 nóiméad go leith. Bhfuil Bleá Cliath in ann tarraingt ar chomhscór? B'fhéidir an seans anseo acu a dhul chun cinn. Faighte ag Luke O'Boyle. Faoi bhrú atá Boyle. Greamú maith déanta agus é faighte ansin ag Shane McGlinchey go Gaillimh. Agus bhí seans ag Boyle a dhul chun cinn ach faighte ag McGlinchey. Ach faighte ar ais ansin ag David Mulqueen go Bleá Cliath. Déanta go maith ag Mulqueen a bhí ciúin sa gcéad leath. Ach an t-am seo b'fhéidir go bhfuil sé tagtha amach ar an 40 slat. Faighte ar ais aige. Caithfidh sé casadh siar. Greamú láidir ach an iomarca brú deir an réiteoir agus cic saor arís anseo go Bhaile Átha Cliath. Emma Brady ag iarraidh dul chun cinn ach gan mórán am acu agus caithfidh siad dul siar áit a bhí siad ar líne 65 siar fada líne 45 féin. Faighte ag lánchúlaí Daniel McCarthy. Siar a chasann sé. Colm Costello sásta a scaoileadh siar agus foireann Chill Dara ag teacht isteach anseo. Ag breathnú ar an gcluiche seo agus cheapfainn go mbeidh b'fhéidir iontas orthu go bhfeicfidh siad ar chlár an scóir go Gaillimh chun cinn 0-5 le 0-4. Faighte ag an leathchúlaí láir, sin David Lucey. Lucey, chuaigh sé chun cinn cúpla uair sa gcéad leath. Déanta go deas aige. Ach an balla cosanta sin ag Gaillimh. Faighte anois ag an t-ionadaí Clyde Burke. Luas ag Burke. Dhul thimpeall Thomas Farthing ar ais chomh fada le Paul Reynolds Hand. Chuimhnigh Reynolds Hand tabhairt faoi na postaí. Thug sé an pheil go Quigley agus b'fhéidir go raibh an leathsheans sin imithe. Caithfidh Bleá Cliath a bheith cróga i gcoinne na gaoithe sin. Jamie Smith. Taobh eile den pháirc anois, faighte ag an lánchúlaí Daniel McCarthy. Bhí McCarthy ar ais, b'fhéidir go bhfuigheadh. Tá sé faighte ar ais ag McCarthy. Seans anseo ag Bleá Cliath, tá siad buailte amach ar an uillinn. Uillinn fíorghéar ansin agus ní raibh mórán deis ag Luke O'Boyle tabhairt faoi na postaí ansin. Joe Quigley. Quigley le ciumhais na bróige, bhfuil sí sin ann ó Quigley? Má tá, tá sí sin go hálainn ar fad. Tá sí sin thar an trasnán. Joe Quigley, cúilín álainn ar fad agus bhraith an lucht féachana an taobh eile den pháirc, cheap siad go raibh sé thar an trasnán. Bhuail sé an posta faoi dheireadh ach déanta go deas ag Joe Quigley. Agus sin an dara cúilín faighte ag Joe Quigley ón imirt sa gcluiche seo agus na foirne ar ais ar comhscór. Agus déanta go deas aige. Chúig cinn ón imirt faighte ag Bleá Cliath. Cheithre cinn ón imirt faighte ag Gaillimh agus ceann ó chic saor. Faighte ar ais ag Bleá Cliath. David Lucey dhul chun cinn. Lucey, tá Quigley in aice leis. Lucey ag dul síos ag iarraidh an pheil sin a tharraingt trasna ach Thomas Farthing ag cromadh síos agus blocáil iontach déanta ag Thomas Farthing agus cic amach a bheas ann do Bhaile Átha Cliath. B'fhéidir gur cheart do Lucey an pheil a thabhairt go Joe Quigley, an tosach atá ag imirt go maith. Ach sin mar atá agus ní bheidh an cárta dubh anois thart faoi cheann soicind ach b'fhéidir go bhfeicfeadh muid Charlie McMorrow ag teacht isteach as Cuala agus b'fhéidir go dtiocfaidh sé isteach in áit Nathan Fitzgerald atá fós ar an gcárta dubh sin. Feicfidh muid linn. Gaillimh anois ag dul chun cinn agus Killian Trayers. Trayers faoi bhrú. Solo beag deas néata déanta aige. Faighte ar ais anois ag Gaillimh agus iadsan ag dul chun cinn. Siod é Jack Lonergan. Lonergan, pas láimhe ag Seán Dunne. Seán casadh isteach ar deasóg. Botún déanta ag Seán agus cosaint mhaith déanta ansin ag Paul Reynolds Hand do Bhaile Átha Cliath. Agus Reynolds Hand atá thiar ina leath féin ach déanta go deas aige. Agus Tim Deering le seilbh na peile. Bleá Cliath, tús i bhfad níos fearr acu sa dara leath, níl aon dabht faoi. Oscar Donoghue ag dul chun cinn. Fós ag imeacht leis. Trasna ins an pas láimhe ag Luke O'Boyle. Go deas ag Luke. Agus tá an ghaoth sin ag ardú. An t-am ar fad anseo. Agus é faighte ag Dylan Clarke. Clarke thar a bheith gaofar anois sa dara leath anseo agus i bhfad níos láidre ná bhí sé. Ross Conan an ceann sin a aimsiú níl do Ghaillimh faighte anseo ag Clyde Burke. Luas ag Burke. Cúpla coiscéim tógtha ag Burke agus an iomarca deir an réiteoir tógtha ag Clyde Burke an t-am sin. Agus cheapfainn go sé tá tíocht isteach. Charlie McMorrow tagtha isteach. Agus sé Nathan Fitzgerald a fuair an cárta dubh sin, ní bheidh sé sin ag filleadh ar pháirc na himeartha agus Charlie McMorrow tagtha isteach do Bhaile Átha Cliath ach an pheil ar ais ag Gaillimh. Thomas Farthing agus Ross Conan ag caint le chéile ansin. Ross ag rá, fág fúmsa. Agus Gaillimh anois ag dul chun cinn, faighte ag Ryan Flaherty. Agus faighte ar ais ag Thomas Farthing. Farthing an-chróga ina théann sé chun cinn ar ais ag Jack Lonergan. Lonergan suas san aer, an ceann seo ag iarraidh Fionn O'Connor a aimsiú, an gcoinneoidh Fionn istigh é, ní choinneoidh, bhuel b'fhéidir gur choinnigh, níor choinnigh faoi dheireadh, níor choinnigh faoi dheireadh, an mí-ádh leis. Agus fear mór ard é Fionn O'Connor agus é thriail sé a chois a chur leis an gceann sin. Ach coinnigh. Níor éirigh leis í a choinneáil taobh istigh de na línte, faighte anseo ag Bleá Cliath agus McMorrow an chéad babhta imeartha faighte ag Charlie McMorrow do Bhaile Átha Cliath. Agus Bleá Cliath anois ag coinneáil seilbh na peile i bhfad níos fearr sa dara leath seo. Agus spás anseo ag Paul Reynolds Hand, tá sin léite ag Farthing anseo do Ghaillimh. Tá agus sin an-chrógacht ag Tomás Farthing ansin agus greamú láidir faighte ag Farthing, réiteoir ag rá nach bhfuil aon feall déanta ansin agus faighte ar ais ag Bleá Cliath agus Dylan Clarke. Suas san aer féin Clarke ach siar a théann sé agus sábháilteacht ansin ag Tim Deering. Acra spáis anois os comhair Tim Deering agus clúdú an spáis sin á riocht isteach sa spás agus é ag tóigeáil roinnt de na cosantóirí leis. Ní an solo is fearr a rinne sé riamh ach éirigh leis a choinneáil. Quigley. An deasóg tá Quigley ag casadh air. Cosaint mhaith déanta ag Gill an t-am sin air. Agus cé go raibh 2 chúilín faighte ag Quigley ón imirt, tá é féin agus Gill ag imirt go maith an bheirt acu. Anois siod é Jamie Smith. Smith ar ais ag Quigley, sleaschéim álainn ag Quigley, bhfuil scór anseo ag Quigley le Bleá Cliath a chur chun cinn. Tá sí sin seolta thar an trasnán. Tá scil ag an bhfear seo, tá cumas aige agus tá damhsa beag sna cosa freisin aige agus an scór sin thar an trasnán. Tá Bleá Cliath éalaithe ar ais chun cinn i gcoinne na gaoithe. Agus Joe Quigley, 2 chúilín sa dara leath, ceann sa gcéad leath, ciallaíonn sé sin go bhfuil 3 chúilín faighte ar fad aige agus chuile cheann ón imirt. 0-6 le 0-5. Amach go lár na páirce. Ba cheart go mbeadh sí sin ag Seán Dunne as Bearna. Tá sí sin faighte anois. Tá spás anseo ag Gaillimh a dhul chun cinn má fhéadann siad. Jack Lonergan. Ní an pas is fearr a fuair sé. Caithfidh sé dhul síos ar an bpeil. Casann sé siar. Déanann sé féin fanacht. Fanann sé go dtiocfaidh Ross Cohn. Níl mé tugtha fós ar chúl a ghreim ag Ross Cohn agus í faighte ag Killian Trayers anseo as Baile Chláir na Gaillimhe. Seán Dunne. Díreach an líne 45 ar fad taobh amuigh dhó go bhfeicfeadh siad an mbeadh marcán ach spás anseo ag Ross Cohn. Casann sé siar, caithfidh sé casadh siar ar an deasóg. McGlinchey ag iarraidh b'fhéidir Fionn O'Connor a aimsiú. Sin ceann ard. Bhfuil Fionn O'Connor in ann sin a aimsiú? Á, oiread na fríde, an iomarca cumhachta air sin. Agus ní raibh Shane McGlinchey i bhfad as marc an t-am sin. Dá bhfaigheadh Fionn O'Connor an pheil. Bhí sé taobh istigh nó bhí marc, bhí rogha aige ach sin é cor láidir na gaoithe agus tá an ghaoth sin láidir anseo. Agus 9 nóiméad caite sa dara leath, Baile Átha Cliath le 2 chúilín, gan aon scór fós ag Gaillimh agus an scóráil thar a bheith íseal amach san aer a théann sí sin, ba cheart go mbeadh sí sin ag Gaillimh agus Mark Mannion faighte ag Mark. Marc tógtha ag Mark, peil faighte ag Colm Costello, Costello in ann í a chur thairis an trasnán, tá sí sin seolta ag Colm Costello, Dún Mór McHale, tá na foirne ar ais ar chomhscór anseo agus an chéad scór faighte. ag Costello. Agus níl mórán idir na foirne seo. An bhfeicfidh muid am breise idir Bleá Cliath agus Gaillimh? 0-6 an taobh. Cheapfainn go bhfeicfeadh muid cúl go mbeadh sé cinniúnach sa gcluiche sin. Cic amach tógtha ag David Leonard ach an ceann sin faoi bhrú agus é faighte ag fear Bhleá Cliath. Ach titeann sé agus cuireann sé lámh ar an bpeil ansin ar talamh mar sin cic seasta nó cic saor. Rogha ag Gaillimh anseo agus Seán Dunne ag cuartú an pheil. Níl 'fhios a'm féin cá bhfuil an pheil imithe agus Timmy Rabbitte thíos ansin. Ar ndóigh, iarbhainisteoir peil na mban na Gaillimhe, tá mé cinnte go raibh sé ag breathnú ar an toradh sin aréir. Eisean istigh mar roghnóir anseo le Alan Glynn, é féin agus Micheál Antaine Ó Loideáin as Cumann na Ceathrún Rua. Ach siod é fear Bhaile Chláir na Gaillimhe, Cillian Traer, is faighte ag Jack Lonergan. Lonergan ag briseadh síos i lár anseo. Tá go deas fanacht ar Costello a theacht timpeall ar an loop beag sin. Chuimhnigh sé air. Thug sé pas láimhe deas anseo, seans ag Gaillimh anseo cinnte. Á níl, agus tá sé faighte ar ais ag Dylan Clarke ansin agus Dylan Clarke anois agus brú amach, tá sé faighte ag Lucey ansin, Lucey ag dhul chun cinn. Botún déanta ag Lucey chomh fada le Emmet Brady. Brady tarraingthe siar, tarraingthe chun talún agus cic saor cinnte anseo. Tá fear na Gaillimhe gortaithe, ceapaim gur Colm Costello atá thíos ar an talamh ansin agus maor taobhlíne ag caint leis an réiteoir. Agus feicim an réiteoir Dervin Murnane ag breathnú trasna ar an maor taobhlíne agus tá an. Micreafón beag ina láimh ag an maor taobhlíne agus b'fhéidir go bhfuil sé ag caint le Colm Costello. Níl 'fhios a'm ab é féin a bhí lochtach anseo agus gur ghortaigh sé féin. Ach cic saor a bheas ann do Bhaile Átha Cliath i lár na páirce ar aon chaoi. Nó ba ea ar a laghad. Agus an réiteoir ag cuartú duine eicínt. Agus an bhfeicfidh muid cárta eile anseo. Bhuel, má tá sé ag dul ag caint le fear Bhaile Átha Cliath, beidh cárta ann. An bhfeicfidh muid dubh nó buí, níl 'fhios a'ainn. Agus cárta buí, agus sin an dara ceann, agus cárta dearg mar sin. Maor taobhlíne a chonaic é, chuaigh Colm Costello síos gortaithe, agus an réiteoir ag cur stop leis an imirt, agus cheapfainn gur Luke O'Boyle atá ann. Agus, bhuel, bhí mé ag rá go mbeadh deacrachtaí ag Baile Átha Cliath leis na méid cártaí buí a fuair siad sa gcéad leath agus, bhuel, tá sé sin spáinte. Agus Luke O'Boyle, bhuel, a bheith féaráilte dhó, cinnte gur ceacht a fhoghlaim sé agus na deacrachtaí nuair atá cárta buí faighte agat, tá tú i dtrioblóid. Siod é Fionn O'Connor anois go Gaillimh agus an dá bhuntáiste anois ag foireann na Gaillimhe, an ghaoth Agus imreoir sa mbreis, má bhreathnaíonn sé an taobh seo, má bhreathnaíonn Seán Dunne an taobh seo, tá fear sa mbreis aige, an bhfuil sé ag teastáil uaidh? Níl sé ag teastáil uaidh, fear Bhearna thar an trasnán, na Gaillimh ar ais chun cinn, bhí Eoin Morgan ag seasamh anseo an taobh seo den pháirc agus é buaireacht air, ach Seán Dunne, tá sé an cumas sin aige agus scór deas ón imirt ag fear Bhearna agus Gaillimh ar ais chun cinn, 0-7 le 0-6 agus, bhuel, Dhá bhuille anois go Bhaile Átha Cliath, ceann Luke O'Boyle, an dara cárta buí agus an scór sin ó Seán Dunne. Agus David Leonard anois, deacrachtaí, ní amháin i gcoinne na gaoithe ach duine sa mbreis ag Gaillimh. Déanta go deas, amach fada Dylan Clarke, sin liathróid álainn faighte ar ais anois ag caitheamh b'fhéidir Jamie Smith agus treabhadh leis chun cinn. Fear Lucan na Sáirséalaigh. Preabann sé an liathróid é faighte ag Shane McGlinchey, McGlinchey siar ó shin tá leis an bhróig a chur leis an gceann sin agus Jack Lonergan agus an réiteoir arís ag rá agus a feall deireanach déanta agus tá Baile Átha Cliath ag cruthú na fadhbanna seo dhóibh féin. Ní raibh aon chall a dhul isteach ansin, bhí an pheil faighte ar ais ag Gaillimh agus beidh cárta eile anseo go Bhaile Átha Cliath. Agus, bhuel, b'fhéidir frustrachas ag cur as go imreoirí óga Bhaile Átha Cliath, cárta buí. Agus, le bheith féaráilte go lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath, níl siad ag argóint mar tuigeann siad go maith go bhfuil, b'fhéidir, na cinneachaí seo ceart. Pearse Donoghue, fáil cárta buí. Sé Thomas Farthing fuair cárta buí sa gcéad leath go Ghaillimh a thugas an chic saor seo. Agus Gaillimh ag treabhadh chun cinn. Seo le Vinny Gill. Déanta go maith ag Vinny. Isteach ag Jack Lonergan. Blocáil iontach déanta ansin ar Jack Lonergan ag Paul Reynolds Han an t-am sin agus í faighte ar ais ag Baile Átha Cliath anois. Seans ag Baile Átha Cliath caithfidh siad cúpla scór a aimsiú a choinneos sa gcluiche iad mar tá an t-am seo ag imeacht orthu agus iad cúilín chun deiridh. Seo le Paul Reynolds Hand. Déanta go maith ag Reynolds Hand siar. Lean sé ag Dylan Clarke. Clarke ag fanacht le duine eicínt tíocht i lár baill agus sin é David Lucey. Lucey. Ross Coen ag iarraidh brú a chur air. Lucey an fheiceann sé an taobh eile den pháirc. Tá fear taobh leis gan aon duine ná deoraí in aice leis. Bhfuil seans anseo ag Bleá Cliath ar scór? B'fhéidir go mbeadh seans ag David Mulqueen. Mulqueen ag casadh. Mulqueen ag buille íseal ach a lag-iarracht agus éasca ag Kyle Gilmore agus b'fhéidir gur cheart dó an pheil sin bheith curtha thar an trasnán nó má bhí sé ag iarraidh dhul i dtreo an chúil b'fhéidir dhul níos faide isteach ach feall déanta ar fear na Gaillimhe anseo. Sin é Mark Mannion. Agus cic saor a bheas ann. Rinne Mulqueen go maith a dhul thimpeall ar Ryan Flaherty. Luaigh mé Vinny Gill, deartháir le Tony atá ar phainéal sinsir na Gaillimhe agus, bhuel, iriseoir i nGaillimh, Paddy Ó Gríofa ag rá liom gur Ryan Flaherty, sin deartháir le Conor Flaherty chomh maith, dar ndóigh, a bhí ag imirt, a bhíonns ag imirt a chuid peile le Gaillimh agus a bhí ar phainéal iomána na Gaillimhe tús na bliana chomh maith. Agus má chuimhnímid siar, fear a bhí ag imirt Sigerson agus Fitzgibbon lena choláiste UL mar sin. Ryan agus Conor ag imirt go maith agus Vinny é féin ag imirt go maith agus beidh Gaillimh sásta go maith leis sin. 0-7 le 0-6, 15 nóiméad. Cé go ndeachaigh Bleá Cliath ar ais chun cinn leis na cúilíní gleoite sin ó Joe Quigley. Colm Costello lena chéad cheann dhósan ón imirt. Seán Donoghue an rud céanna. Agus, bhuel, tá Bleá Cliath ag brath ar Joe Quigley, imreoir amháin, ach tá Gaillimh, tá na scóranna ag tíocht ó roinnt de na himreoirí. Faighte anseo ag Kyle Gilmore, fear Seamróga Chartúin. Dar ndóigh an tseachtain seo caite bhí fear eile as na Seamróga anseo ag imirt, Adrian Varley i ngeansaí Nua Eabhrach. Níor éirigh leis an lá sin. An bhfuil Gilmore in ann an lá níos fearr a bheith aige anseo ar an dTulach Mhór? Faighte ag Jack Lonergan lár na páirce. Ar ais chomh fada le Ryan Flaherty a luaigh mé níos túisce. Cillian Trayers. Trayers. Feall déanta ar Trayers ansin ag Charlie McMorrow. Ceann dainséarach isteach, ceann luath isteach chomh fada le Stephen Curley. Stephen Curley, bhfuair sé scór fós. Curley, ard, Curley trasna an chúil. Bhfuil sí faighte ag Fionn O'Connor? Níl. An-chosaint déanta ansin ag Daniel McCarthy do Bhaile Átha Cliath. B'fhéidir go raibh O'Connor istigh sa gcearnóg ach, bhuel, ní raibh fhios ag an lánchúlaí é sin agus é sin sábháilte go maith ag Baile Átha Cliath. Agus Stephen Curley ag cruthú an fhadhb sin dóibh. Ach an t-ádh le Baile Átha Cliath an t-am sin agus Daniel McCarthy as Baile Bhóird Naomh Éanna ag déanamh go maith agus dhul chun cinn. Seo do David Lucey. An-chluiche imrithe ag fear Chill Mochuda na Crócaigh. Lucey ag treabhadh leis chun cinn, ag gíosú suas na talún ansin an t-am sin. Taobh eile den pháirc, caithfidh siad dhul siar uair eile agus Dylan Clarke, níl rogha aige ach seasamh siar. Breathnaíonn sé thimpeall agus caithfidh sé dhul siar ar fad. Bhuel, an t-aon rogha atá aige ná dhul siar ag Oscar Donoghue ach feiceann sé rogha chun cinn. Tim Deering an taobh seo den pháirc. Preabann sí amach os comhair Tim. Feall déanta ar Joe Quigley taobh istigh ansin ach ní fheiceann an réiteoir é. Agus bhraith anois go Quigley mar tá beirt de leaids na Gaillimhe ag coinneáil súil ghéar air. Tá Vinny Gill ag coinneáil dhá shúil air agus tá Tomás Farthing an Spidéal ag coinneáil leathshúil air mar seisean mar cosantóir sa mbreis. Ach Bleá Cliath siar a théann siad. Ceann sin léite ag Fionn O'Connor agus tá seans ag Gaillimh anois dhul ar ionsaí an athrú seilbhe gnóite ag Fionn O'Connor. Fionn Ag iarraidh an cic saor sin a mhealladh ach ní raibh aon chic saor ansin agus an ceart ag an réiteoir agus í faighte ar ais ag Charlie McMorrow agus Fionn O'Connor ag iarraidh an cic saor a mhealladh ach b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr as an seilbh a choinneáil. Faighte ag Jamie Smith anseo do Bhaile Átha Cliath. Níl ann ach cúilín amháin. Cé go bhfuil 13 nóiméad fós le dhul ann, níor scór Baile Átha Cliath le beagnach le an 38ú nóiméad. Ach siod é Paul Reynolds Hand ag iarraidh éalú taobh istigh, faighte ag Pearse Donoghue. Dhá chúilín faighte ag Pearse Donoghue go dtí seo. Pearse Donoghue in ann a fhoirne a chur ar chomhscór. Níl an ceann sin ar dheis agus ar fóraoil. Bhí an obair dheacair ar fad déanta ag Pearse ach deacair tabhairt faoi na postaí i gcoinne na gaoithe. Agus ceapaim go bhfeicfimid Charlie Cox as Cumann Maigh Cuilinn ag teacht isteach. Charlie atá luath lasrach. Agus tá mé ag ceapadh go bhfeicfidh muid, dar ndóigh, captaen sinsir na Gaillimhe, Seán Kelly as an gclub céanna agus Charlie ag tíocht isteach sna tosaithe agus sé Fionn O'Connor atá ag fágáil Páirc na hImeartha. An t-aicsean déanta ag Fionn go dtí seo. Fuair sé dhá chúilín sa gcéad leath agus Charlie Cox ag tíocht isteach anseo agus Fionn O'Connor ag déanamh go maith. Agus Alan Glynn ag tabhairt moladh dhó ag fágáil an pháirc ach an pheil fós ag Kyle Gilmore. Kyle fada, sin cic amach álainn ansin ag Ross Coen. Luaigh mé go bhfuil an-chic amach ag Kyle Gilmore, déanta go hálainn ag Mark Mannion. Dhul chun cinn, isteach fad le Cox, díreach tagtha chun páirce, Cox ag breathnú ag iarraidh dhul thimpeall ar Oscar Donoghue. Cox isteach fad le Éanna Monaghan, déanta go maith ag Monaghan, seans anseo ag Gaillimh, Colm Costello taobh istigh dhó, bhfuil cúl anseo ag Gaillimh, Costello trasna an chúil, bhfuil cúl anseo, níl ag Gaillimh, tagann sí amach chomh fad le Eoin Morgan, Eoin Morgan, cuireann sé thar an trasnán, tá sí imithe thar an trasnán faoi dheireadh ag Eoin Morgan, b'fhéidir leathsheans eile ar chúl ag Gaillimh. B'fhéidir gur cheart do Costello tabhairt faoin chúl é féin. Chuir sé trasna an chúil é ach tagann sí amach fad le Eoin Morgan agus é sin thar an trasnán ag fear Bhaile Átha Cliath na Gaillimhe agus an t-ochtú cúilín faighte ag Gaillimh. Agus níl ach sé chúilín faighte ag Bleá Cliath, ciallaíonn sé sin, mar a fheiceann sibh, nach bhfuil ach dhá chúilín idir na foirne ach deacrachtaí ag Bleá Cliath na scóranna a aimsiú. Siar a théann siad arís ag Tim Deering, cluiche maith imrithe ag Tim. Deacrachtaí seilbh na peile a thabhairt leis i gcoinne na gaoithe sin. Tugann sé pas láimhe suas san aer ins an cheann sin. Ach fad le Charlie McMorrow as Cuala. Charlie siar uair eile. Agus Gaillimh, bhuel, feiceann sibh ansin Éanna Monaghan uimhir 13. Sin an fear is túisce. atá imithe chun tosaigh. Charlie Cox ag iarraidh brú a chur ar David Lucey ach tá láidreacht ag fear deisceart Bhaile Átha Cliath ansin, Lucey. Clyde Burke. Bleá Cliath ag dul tríd na lámha anseo. Ach nuair a bhreathnaíonn siad chun cinn feicfidh siad Ross Coen ar an líne 45 agus feicfidh siad Thomas Farthing díreach ar imeall an stua agus an réiteoir ag rá gur thug sé an iomarca 2 phreab uaidh agus botún bunúsach ag David Lucey ach dháiríre taispeánann sé na deacrachtaí ag dul chun cinn ach sin botún bunúsach agus é faighte ag Ross Coen. Cheapfá go mbeadh cúilín eile ag Gaillimh go mbeadh sé cinniúnach go gcuirfeadh sé solas an lae idir na foirne. Faighte ag McGlinchey. McGlinchey láidir ag dul chun cinn. Fear rialta Thuama. Tá cinnte sé breathnú ar an gcluiche inné sin. Liathróid álainn ansin ag Shane McGlinchey. Isteach fada le Eoin Morgan. Fuair sé an cúilín deireanach. Morgan ag iarraidh dul thimpeall ar Paul Reynolds Hand agus Reynolds Hand an t-ádh leis. Nuair thug sé, nuair ghéill sé cic saor anseo. Jack Lonergan. Trayers, Thomas Farthing, luas láidreach ag Farthing, d'iarr sé faoi phointe, fuair fear an Spidéil 2 chúilín, b'in é Finn O'Connor sa gcéad leath agus tá an fear eile sa Spidéal, Thomas Farthing, théis cúilín a aimsiú dhó féin agus é tuillte aige agus an-chúilín ar fad ag Thomas Farthing, fear an Spidéil atá ag imirt i ngeansaí uimhir 2 ach sár-chúilín ar fad agus é sin déanta go deas aige agus an bhearna sin méadaithe go 3 chúilín an chéad uair atá Gaillimh imithe méid seo chun cinn, bhí Bleá Cliath 4 chúilín chun cinn. sa gcéad leath agus, bhuel, tá am ag imeacht anois ar Bhaile Átha Cliath, caithfidh siad cúpla scór a aimsiú. Emmet Brady ag dul chun cinn, luas faoin bhfear seo arís, caithfidh sé casadh siar. Spás anseo ag Jamie Smith a dhul chun cinn. Feicfidh Ross Coen tíocht amach fad leis. Soicind a théann sé thar an líne 65 sin. Charlie Cox ag cur brú ar David Lucey. Agus tá Gaillimh sásta go mbeadh Bleá Cliath le seilbh na peile thart anseo i lár na páirce, i gceantar lár na páirce, mar níl siad ag déanamh mórán chun cinn. Daniel McCarthy, captaen na foirne, siar arís ag Emmet Brady agus a bhfeicfidh muid, má fhanann sé mar seo, beidh 3 cinn de na seaimpíní cúige imithe as rása go Chraobh na hÉireann agus is aisteach na torthaí a bhíonn ann, seans go bhfuil an dara deis ag na foirne seo agus neart cluichí acu ach botún déanta ansin ag Emmet Brady, bhfuil sé in ann an botún a cheartú? Ní dóigh liom go bhfuil agus é sin faighte ar ais ag Mark Mannion agus Emmet Brady as Cumann Naomh Bríde. Athrú le déanamh anseo ag Bleá Cliath, tá Tim Deering chun an pháirc a fhágáil agus uimhir a 20 acu isteach. Agus sin é Seán Doyle atá ag teacht isteach, ní hé Leon Murphy mar a bhí roghnaithe. Seán Doyle atá tagtha isteach as Caisleán Cnucha. Ach Gaillimh, coinneoidh siad na peile, faighte ag Farthing, fuair an-scór roimhe sin ach botún déanta ag Farthing, léite ag David McQueen. Rudaí beaga mar sin a theastaíonn ó Bhaile Átha Cliath anois le teacht ar ais sa gcluiche seo. Ní ach 3 chúilín ach bearna mór sa gcomhthéacs seo agus a bhfuil tabhair an pheil chun cinn. Botún seafóideach déanta ansin. Cheapfainn gur Seán Dunne a bhí ann an t-am sin. Joe Quigley. Níl siad in ann seilbh na peile a chur isteach aige. Smith. Bleá Cliath éalaithe istigh i líne 45 ach sin greamú láidir agus í faighte uaidh Farthing an pheil. Ní bhfuil Éanna Monaghan ag iarraidh síos ar an bpeil. Déanta go maith ag Monaghan. Monaghan ag iarraidh an pheil sin a chur chun cinn an t-am sin ag Stephen Curley ach faighte ar ais anois Joe Quigley. Seo an fear atá in ann na scóir a aimsiú do Bhaile Átha Cliath. Faoi bhrú ansin ag Éanna Monaghan agus feall soiniciúil go maith déanta ag Monaghan. Thuig sé, ní raibh sé ag iarraidh do Quigley éalú chun cinn. Lár na páirce tá Dylan Clarke. Clarke isteach fada le Mulqueen. Mulqueen go hard ach an ceann sin ní thiocfaidh sí, dtiocfaidh sí amach do chic amach tiocfaidh faoi dheireadh agus, bhuel, sin frustrachas ag leaids Bhaile Átha Cliath. Gan iad in ann na seansanna a chruthú. Agus an t-am ag imeacht anois ar Bhaile Átha Cliath, tiocfaidh ionadaí isteach do Ghaillimh anseo, siod é Olin Kelly as Anach Cuain. Olin O'Donovan a scóráil cúpla cúl do Chorcaigh, cúpla cúl do Chorcaigh inné, ach sé Seán Dunne atá ag fágáil páirc na himeartha agus Olin Kelly ag teacht isteach as Anach Cuain. Seán Dunne. Fuair cúilín deas ón imirt, seachtú cúilín fir Gaillimh. Agus é sin fágann na himeartha agus Alan Glynn, Timmy Rabbitte agus Micheál Antaine Ó Loideáin agus feicim Michael Comer é féin thíos ann mar cheann de na cóitseálaí. An an-sásta agus bhuel an taobh eile den sconsa go Bhaile Átha Cliath, tá sé díomách go dtí ach b'fhéidir go mbeadh David Lucey in ann rud éicint a chruthú anseo. Clive Burke, tá luas ag Burke, caithfidh sé an pheil a chur isteach go sciobtha má fheiceann sé Paul Reynolds Hand. Reynolds Hand, ní an pas is cruinne a fuair sé riamh ach tá sí faighte aige. Siar chomh fada le Seán Doyle. Doyle slogtha suas ansin agus b'fhéidir an luas agus an leathaint a bhí ag Bleá Cliath a dhul chun cinn sciobtha imithe uathu. Siar a théann sé. Lucey ag iarraidh dhul chun cinn. Ross Coen ag cur stop le fear Bhleá Cliath ansin agus trasna ar an líne 45 sin a théann Bleá Cliath ag Jamie Smith. Smith. ag Charlie McMorrow. McMorrow dhul chun cinn feall déanta tá cinnte déanta ar McMorrow agus feall éasca go maith a bhí ansin ag an réiteoir agus beidh seans anseo ag Joe Quigley a tríú cúilín a aimsiú sa dara leath. Cheithre chinn ar fad agus caithfidh sé an ceann seo a chur thar an trasnán shamhlófá mar tá cúig nóiméad go leith fágtha. Agus an réiteoir sásta leanacht leis an imirt, cheapfainn go glanadh gur b'fhéidir atá gortaithe do Ghaillimh, Crampa Carasso. Seo ceann cinniúnach do Joe Quigley. Crócaigh Cill Mochuda, bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán, an ceann sin buailte aige, an gcasfaidh sí, casfaidh sí an iomarca agus ar dheis agus ar fóraoil agus le bheith féaráilte do Quigley, deacair i gcoinne na gaoithe sin an ghaoth sin a thomhas agus sé Jack Lonergan a bhí thíos gortaithe. Jack a bheas ag imirt i gcoinne Thiobraid Árann. Dé Domhnaigh seo chugainn, cluiche leathcheannais na hÉireann. Nár bhreá leis áit a bhaint amach cluiche leathcheannais na hÉireann sa dá chód? Bhuel, má choinníonn siad an méid, beidh sé féin agus an fear seo, Killian Trayers, ag imirt sa dá chluiche leathcheannais. Ach níl an cluiche seo thart ná tada mar é fós. Mark Mannion isteach fad le Shane McGlinchey. Trayers ag imeacht leis ar chosa in airde arís má bhreathnaíonn siad taobh istigh de fear as Gaillimh leis féin. Bhfuil sé in ann cheithre chúilín a chur idir na foirne? Seo do Olin Kelly. Kelly thar an trasnán, cheithre chúilín idir na foirne agus b'fhéidir go b'in an scór cinniúnach. An t-ionadaí atá díreach tagtha isteach. Agus Alan, Alan Glynn thíos fúm anseo agus meangadh gáirí aige mar sin an chéad seilbh na liathróide a fuair Kelly agus thar an trasnán agus 0-10 atá ar chlár an scóir anois ag Gaillimh, 0-6 ag Bleá Cliath, uimhir a 23 ag tíocht isteach go Bhleá Cliath. Sé Shane Mullarkey in áit David Mulqueen agus shamhlófá anois go gcaithfidh Bleá Cliath cúl a chruthú as áit eicínt. Agus le bheith féaráilte do chosantóirí na Gaillimhe, cé gur ghéill siad seansanna ar chúl i gcoinne Mhaigh Eo agus neart acu i gcoinne Mhaigh Eo sna babhtaí sraithe, níl aon seans dháiríre faighte ag Bleá Cliath sa gcluiche seo. Bhfuil siad in ann seans a chruthú idir seo agus séideadh na feadóige? Leon Murphy. Dylan Clarke. Clarke, d'fhan sé leis an gceann sin. Charlie Cox dul síos ar an liathróid. An réiteoir sásta leis sin. Bhí Jamie Smith sách fada uaidh ach Bleá Cliath ag tíocht chun cinn. Joe Quigley, greamú álainn déanta agus a dhorn leis ansin le Vinny Gill agus is breá le lucht tacaíocht na Gaillimhe sin. Quigley. É féin agus Quigley an-choimhlint idir an bheirt acu. B'fhéidir go bhfeicfeadh muid an bheirt acu ag castáil le chéile sa ngrád faoi 20 i gceann cúpla bliain agus b'fhéidir, cá bhfios, i ngrád na sinsear. Siod é Bleá Cliath ag iarraidh seans a chruthú. Quigley. Tá sé 50 slat amach óna chúl féin, ag iarraidh an lántosach a aimsiú ach é sin léite ag lánchúlaí na Gaillimhe agus Gaillimh anois ag éalú amach agus faighte ag Ross Coen. Ross Coen ag iarraidh cúilín amháin eile a aimsiú b'fhéidir do Ghaillimh, cheapfá go mb'in sin. Éanna Mahon ag dul chun cinn, má fheiceann sé, feicfidh sé Stephen Curley. Curley, preabann sí amach os comhair Curley, luas ag Curley, dhul thimpeall an t-am sin ar Leon Murphy ach tá sé ag iarraidh casadh isteach ar an deasóg agus cúpla coiscéim tógtha, preabann sé an liathróid agus an iomarca coiscéim tógtha, an ceart ag an réiteoir an t-am sin. Agus tiocfaidh ionadaí eile isteach anseo do Ghaillimh, Luke Carr as Cumann Chill Ainnín, ag tíocht isteach in áit Stephen Curley. Agus uimhir a 24 ar dhroim fear Chill Ainnín. Go leor imreoirí ar clubanna difriúla anseo ar phainéal na Gaillimhe. Ach mar is tábhachtaí do leaids na Gaillimhe go bhfuil siad cheithre chúilín chun cinn agus 2 nóiméad go leith de ghnáth-am le n-imirt anseo agus tá cóir láidir gaoithe acu. Agus cuimhnigh go bhfuil 14 fhear ag Bleá Cliath ó fuair Luke O'Boyle an dá chárta buí sin. Seo Daniel McCarthy. Déanta go maith ag McCarthy a dhul thimpeall ansin ar Charlie Cox go héasca. McCarthy ag treabhadh leis chun cinn. Rinne sé faoi Éanna Monaghan. Feall déanta ar an réiteoir agus McCarthy chun an chic saor seo a thóigeáil. Ach arís, breathnaíonn sé chun cinn agus feiceann sé Mark Mannion ag suí siar domhain, feiceann sé Thomas Farthing ag suí siar domhain agus feiceann sé Eoin Morgan. Mar sin triúr d'imreoirí na Gaillimhe ag suí siar agus, bhuel, Cén fáth nach mbeadh nuair a bhreathnaíonn siad ar an scór? 58 nóiméad caite, cárta buí ansin d'Éanna Monaghan agus iad cheithre chúilín chun cinn. Tuigeann siad go gcaithfidh Bleá Cliath cúl a aimsiú. Lucey. Ach tríd na lámha níl sé ag dul ag oibriú do Bhleá Cliath shamhlófá. Emmet Brady. Brady, ceann dainséarach, ag iarraidh spás a chruthú ach faighte ansin ag Luke Carr do Ghaillimh. Agus spás ag Gaillimh anois dul chun cinn. Níl duine ná deoraí ach Charlie Cox chun cinn. Botún déanta ag Trayers ansin. Faighte ar ais ag Bleá Cliath agus iontach deas ag Emmet Brady. McMorrow anois. Faighte ag Sean Doyle. Doyle. Pasáil lámh an t-am ar fad ag Bleá Cliath agus an-an-éasca ag Gaillimh filleadh siar nuair nach bhfuil luas air. Seo fear b'fhéidir a chruthódh seans. David Lucey. Isteach ag Quigley. Quigley anois ar líne 45 ag dhul go cróga agus déanta go maith ag Quigley an chic saor sin a mhealladh. Ach bhfuil sé rófhada amach dhó féin, tabhair faoi na postaí. B'fhéidir go mbeadh Éanna Monaghan anseo i dtrioblóid. Fuair sé cárta buí cúpla soicind ó shin agus tá an dara cárta buí spáinte ag an réiteoir d'Éanna Monaghan. Mar sin, beidh 14 fhear an taobh anois agus le bheith féaráilte do na himreoirí óga seo, ní cluiche salach a bhí ann ach an réiteoir is dóigh ag cur na rialacha i bhfeidhm agus Joe Quigley leis an cheann seo. Tógfaidh sé fad na talún é, cuirfidh sé isteach imeall na cearnóige. B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoi a chúl, faoi phointe. Níl aon scór faighte ag Bleá Cliath le beagnach. 22 nóiméad an ceann seo, chip beag isteach i mbéal an chúin. Dorn curtha léi ag leaid Bhaile Átha Cliath. Briseann sí amach fad le Paul Reynolds Hand, Reynolds Hand buailte ach bhí sé faoi bhrú agus an ceann sin imithe amú agus b'fhéidir go b'in an seans a bhí ag Baile Átha Cliath. Agus, bhuel, cheapfá anois go mb'fhéidir go mbeadh an-seans ag Gaillimh an cluiche seo a chríochnú agus an tríú spota a bhaint amach i gcluiche leathcheannais na hÉireann. James Somerville as Cumann Naomh Mícheál i gCathair na Gaillimhe, cumann céanna leis an mbainisteoir Alan Glynn. Tíocht chun páirce anseo faoi dheireadh. Agus crampa ag cur as, ceapaim, do Ryan Flaherty chomh maith, lánchúlaí na Gaillimhe. Ach sé Mark Mannion a bheas ag fágáil na himeartha. Agus James Somerville, mar sin, fear as Bóthar na Trá, tíocht amach agus fear as Cumann Naomh Mícheál, an dá cheann buailte ar a chéile anseo i iarthar chathair na Gaillimhe. Tíocht isteach ina áit. Agus cheapfainn go bhfeicfidh muid uimhir 20, Cian Dolan, é féin tíocht isteach as Muileann Bheá na Mainistir agus eisean tíocht isteach in áit Shane McGlinchey. An-chluiche imrithe ag Shane McGlinchey agus mar a deir mé, tá mé cinnte go bhfuil sé ag breathnú ar a chuid comhghleacaí d'imir sé ina choinne ar feadh roinnt blianta i nDoire, thuas i nDoire gabh mo leithscéal, a ghnóthú inné. Ach ag imirt an-mhaith, fear atá ag imirt i ngeansaí Réalta Thuama. Agus Kyle Gilmore anseo, cúl báire maith na Gaillimhe, an-chic amach aige. Díreach sleamhnaithe isteach agus nóiméad amháin d'am cúitimh gortaithe imrithe againn. Ionadaí ag tíocht isteach do Bhaile Átha Cliath i gceann cúpla soicind, sin é uimhir 22, Conor Ó Riain as Crócaigh Chill Mochuda ach é sin faighte ag Ross Coen, feall déanta ar Ross, bhí marc gnóite aige, bhí cic saor faighte aige faoi dheireadh ach tógtha róghar aige agus botún sin ag Ross Coen, faighte ag Emmet Brady go sciobthaí. Ní fhaca muid cé mhéid d'am cúitimh gortaithe ach caithfidh Baile Átha Cliath ar a laghad scór a aimsiú go sciobthaí go bhfeicfidh siad in ann aon cheann eile a aimsiú. 13 fhear atá ag Bleá Cliath ar ais go 14 fhear agus cheapfainn gur Paul Reynolds Hand a bhí gortaithe ach í faighte ar ais anseo ag Gaillimh ag James Somerville. Má bhreathnaíonn siad chun cinn tá spás anseo ag Gaillimh le an cluiche seo a chríochnú. Jack Lonergan ag treabhadh leis. Má bhreathnaíonn siad chun cinn, an bhfuil sé in ann an pheil sin a choinneáil istigh? Níl agus an ghaoth sin an-ard agus an-láidir sa gcluiche seo agus, bhuel, Lonergan ag dul síos agus crampa ag cur as dó agus le bheith féaráilte do Lonergan, dar ndóigh, an réalt sa dá chód, deacrachtaí b'fhéidir sna cluichí seo aige ach an-chluiche imrithe aige. Gaillimh síos go 13 fhear, 14 fhear ar ais ag Bleá Cliath agus Bleá Cliath ag treabhadh leo chun cinn. Daniel McCarthy ag dul chun cinn. Bhfuil siad in ann cúl a aimsiú as seo? Breathnaíonn sé chun cinn, ní fheiceann sé ach geansaí gorm amháin amach roimhe, taobh láimhe deise. Faighte an t-am seo ag Clive Burke. Clive Burke ag iarraidh an liathróid sin a chipeáil isteach. Sin scór álainn má tá sí ann. Á, sin scór iontach ar fad ag Clive Burke ag laghdú na riaráistí go 3 chúilín. Caithfidh Bleá Cliath cúl a aimsiú ach tabharfaidh sé sin seans dhóibh. Agus Clive Burke tháinig isteach ag leath ama le cúilín deas ón imirt ansin, chip beag agus bhí an ghaoth sin tomhaiste go deas aige. Agus 3 chúilín idir na foirne, 0-10 le 0-7 fós ag fanacht go bhfeicfimid cé mhéid d'am chúitimh gortaithe a bheas fágtha. Imreoir eile as Bleá Cliath imithe sínte anseo ar an talamh. Gaillimh ag iarraidh ionadaí eile a thabhairt isteach agus. Bleá Cliath ag iarraidh ionadaí iad féin a thabhairt isteach. Conall Ó Riain as Crócaigh Cill Mochuda. Agus, bhuel, uimhir 8 ag fágáil na páirce, Jack Lonergan tagtha amach anois agus faoi dheireadh tá Cian Dolan tagtha isteach. Agus an réiteoir, bhuel, níl fhios againn fós cé mhéad d'am cúitimh gortaithe tá 63 nóiméad díreach caite. Agus bhuel, deacrachtaí ag Gaillimh anois go bhfeicfidh siad cá bhfuil siad, cé atá ag marcáil cé. Mar go bhfuil Jack Lonergan théis an pháirc a fhágáil, tá Shane McGlinchey théis an pháirc a fhágáil. Agus ní raibh Ross Coen cinnte cá raibh sé cé bhí dhá mharcáil. Ach leis an cúilín sin ó Clive Burke, tabharfaidh sé seans amháin eile cinnte go Bhaile Átha Cliath. Agus muid ag fanacht le fear Bhaile Átha Cliath thíocht isteach ar an bpáirc, an réiteoir chuile chuile dheis ó. Cheapfainn go bhfuil agus gortú fola atá ann agus tiocfaidh uimhir a 22 isteach cinnte an t-am sin, sin é Conall Ó Riain ag fanacht go foighdeach. Fear eile as na Crócaigh agus é ag tíocht isteach anseo. Bhfuil sé in ann difríocht a dhéanamh? Bhfuil sé in ann b'fhéidir cúl a chruthú? Agus, bhuel, 4 nóiméad beagnach caite anseo againn ach gan mórán, b'fhéidir nóiméad amháin go imirt a bhí ann agus sé Paul Reynolds Hand as Cumann Naomh Uinseann atá ag fágáil páirc na himeartha. Cluiche maith imrithe aige. Agus thíos fúm anseo ag iarraidh fiosrú cé mhéad am cúitimh gortaithe a bheas ann agus, bhuel, níl fhios a'inn. Agus is dóigh faoin am seo ní dhéanann sé an méid sin difríocht mar go bhfuil 4 nóiméad go leith caite ar an gclog. Agus, bhuel, leanann muid an imirt agus Kyle Gilmore. Tiocfaidh sé fada leis an gceann seo. Breathnú amach agus tá bulcín imreoirí Gaillimh beagnach ina líne díreach anseo. i lár na páirce agus Bleá Cliath ag seasamh taobh amuigh dhób. Caithfidh Gaillimh b'fhéidir seilbh na peile uair amháin eile a aimsiú agus shamhlódh go mbeadh an fhonn acu. Bleá Cliath ag iarraidh aimsiú Kyle Gilmore fada amach ag iarraidh Colm Costello faighte, marc faighte Colm Costello má bhreathnaíonn seo chun cinn tá Charlie Cox leis féin taobh istigh den líne 45 ach ní fhaca sé é. Bhí Bleá Cliath théis brú suas ach déanta go maith ag Costello an pheil sin siar fada Tomás Farthing. Tomás fear an-chúinne níos túisce isteach fada Mark Mannion. Níor tháinig Mannion amach amach ón pháirc faoi dheireadh. Sé McGlinchey a tháinig amach nuair a fuair Jack Lonergan gortaithe. Faighte ag Charlie Cox. Tá imreoirí chun tosaigh ag Gaillimh le spás ach Cox faoi bhrú agus faighte ar ais aige. Caithfidh Gaillimh seilbh na peile a choinneáil. Mark Mannion in ann an pheil seo a ghnóthachtáil. Tá ach preabann sí amach as a chuid lámha. Joe Quigley déanta go maith. Faighte ar ais ag Bleá Cliath. Bhfuil seans amháin eile ag Bleá Cliath? Feall déanta ag Mark Mannion ar Joe Quigley ach caithfidh Bleá Cliath brú chun cinn. Imreoirí na Gaillimhe ag streachailt anois le crampa agus Bleá Cliath, bhuel tá siad ag suí siar, tá duine, beirt, Agus tá, bhuel, tá cúigear de Bhleá Cliath taobh istigh ina leath féin, an cúl báire ina measc, ach níl 'fhios a'm cén fáth an méid sin acu ann. Agus cárta buí spáinte ag Mark Mannion. Agus caithfidh Bleá Cliath dul chun cinn. Caithfidh siad cúl a aimsiú as seo. Níl aon mhaith suí siar. Faighte anseo ag Dylan Clarke i lár na páirce. Isteach fada leis an t-ionadaí Jamie Smith. Jamie Smith ag teagmháil leis. Dá bhfaigheadh siad cic saor b'fhéidir a chur isteach i dtreo na cearnóige. Smith. Amach fada le Charlie McMorrow. McMorrow ceann dainséarach i luimne na cearnóige. Briste ansin le lámh amháin ag Trayers ach sí faighte ag Bleá Cliath. Bhfuil Bulcín imreoir ag dul síos ar an bpeil ansin lena bhróg a sheinnt isteach. Faighte ar ais ag Bleá Cliath anseo agus í faighte ag Jamie Smith. Ceann eile taobh seo den pháirc. Eisean léite ag Coen ach preabann sí amach as a chuid lámha faighte ag Clyde Burke. Clyde Burke. Emma Brady, Caithfidh sí dhul isteach i dtreo na cearnóige, tá fear as Bleá Cliath leis féin, titfidh sí go leaids Bleá Cliath, ní thitfidh sí, titfidh go fear na Gaillimhe agus é faighte ar ais ag Gaillimh anseo agus é faighte ag Luke Carr, botún déanta ag Luke Carr ach sonc sa droim faighte aige agus ní mó ná sásta atá Seán Doyle leis an gcinneadh sin ach b'fhéidir go b'in an seans a bhí ag Bleá Cliath agus níl fhios a'inn, ní fios cé chomh fada atá fágtha. Tá 66, 26 caite anseo ar an gclog. Ceann gearr tógtha ag Tomás Farthing agus an brú anseo á chur ar leaids na Gaillimhe. Faighte ag Eoin Morgan. Caithfidh sé seilbh na peile a choinneáil. Déanta go hálainn aige le spás a chruthú do Luke Carr. Luke Carr, cuireann sé an pheil isteach mar a dhéanfadh siad i gcúrsaí rugbaí. Isteach sa gcoirnéal ag iarraidh Colm Costello a aimsiú ach sin léite agus tuirse ag cur as do Chostello agus é faighte ag Oscar Donoghue. Amach fada leis an gcúl báire David Leonard. Caithfidh Bleá Cliath brú chun cinn. Gaillimh ag suí siar anois é faighte ag David Lucey. Cé mhéad soicind atá fágtha anseo againn i bPáirc de Mhórdha? Níl fhios a'inn, muid fós sa leath den imirt, 7 nóiméad beagnach caite a'inn, 3 chúilín idir na foirne. Lucey tarraingthe siar ansin, Charlie Cox, Cox, ag filleadh siar ach Bleá Cliath, an bhfaighidh siad seans amháin eile. Conor Ó Riain atá díreach tagtha isteach ar an bpáirc, teo leis chun cinn, thar an líne 65, beirt de leaids Bhleá Cliath taobh thiar dhób, caithfidh siad a dhul chun cinn. É sin léite ansin ag fear na Gaillimhe agus é faighte ag Luke Carr, Luke Carr ag dhul ar chosa in airde, níl duine ná deoraí i ngeansaí marún chun cinn air. Níl le déanamh aige ach an pheil a choinneáil anois agus feall a mhealladh agus an bhfuil greamú maith déanta ag Dylan Clarke ansin agus é faighte ar ais agus cic saor cinnte ansin ag Gaillimh. Ní deir an réiteoir. Tháinig fear Bhaile Átha Cliath isteach lena bhróig ansin, Seán Doyle, agus bhuel níor thuig mé féin an ceann seo. Seo an fear atá dainséarach, Joe Quigley. An bhfuil seans, dúirt níos túisce b'in an seans deireanach a bheas ag Baile Átha Cliath. Quigley fós ag imeacht agus frustrachas ar Quigley mar tarraingíodh siar chun talún é ach b'fhéidir go mbeadh riail na buntáiste níos ábharaí do Bhaile Átha Cliath an t-am sin agus iad ag dul chun cinn. Mar bhí Quigley ag iarraidh chun cinn agus muid ag tarraingt isteach le 8 nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Bainistíocht na Gaillimhe ag fiosrú cé chomh fada eile atá fágtha. Cárta buí faighte ag Colm Costello. An bhfuil Bleá Cliath in ann cúl a chuirfeadh isteach go am breise muid? Joe Quigley, ceann i imeall na cearnóige. B'in an seans deireanach faighte acu. Imithe i mbéal an chúil. Sí faighte ag Coen agus é gnóite ag Gaillimh le 3 chúilín. Cé gur chaill siad i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht, tá áit bainte amach acu i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Beidh siad le Ciarraí agus deireadh. Bleá Cliath na seaimpíní, an tríú seaimpín thar an deireadh seachtaine atá curtha de dhroim seoil ag tánaistí an chúige agus Gaillimh buacach agus iadsan ag ceiliúradh agus é gnóite go maith acu faoi dheireadh le 3 chúilín. Tháinig Bleá Cliath ar ais ach ní raibh siad in ann an cúl sin a chruthú dhóibh féin ach siad Gaillimh a fuair chúig chúilín as cosa i dtaca sa dara leath sin a chinntigh go bhfuil áit bainte amach acu. Tiocfaidh siad isteach le Ciarraí agus Doire cé a bheas leo. Maigh Eo nó Cill Dara, bhuel beidh a fhios againn é sin níos deireanaí tráthnóna, ná dearmad go mbeidh an cluiche sin againn dhaoibh anseo ón Tulach Mhór. Ach faoi dheireadh anseo, Gaillimh buacach le 3 chúilín, cluiche taitneamhach cé nach raibh an méid sin scóranna ann, ach Gaillimh buacach, 0-10 ag Gaillimh, 0-7 ag Bleá Cliath, Gaillimh tríd go na cluichí leathcheannais na hÉireann. 21, sin é Pearse Donoghue. Pearse Donoghue, ní fhaca muid seilbh na peile fós aige, bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil sa gcluiche seo do Bhaile Átha Cliath. An ceann sin seolta thar an trasnán, déanta go deas agus b'fhéidir go b'in Brady. Beidh sé sásta nó sé an scór sin uaidh. Seans anseo ag Bleá Cliath, ba cheart go mbeadh scór éasca anseo acu, an bhfuil? Bhfuil an dara cúilín ag Bleá Cliath? Tá an dara cúilín ag Bleá Cliath agus chruthaigh siad é sin go deas san aer, an ceann sin faighte ar ais aige. Tá sí faighte ar ais ag Quigley. Ag iarraidh casadh ar an deasóg, beidh sí sin sách fada, beidh sí sách fada, bhí sé ag iarraidh casadh ar an deasóg an t-am ar fad agus ní fuair sé chun cinn. Seans anseo ag Gaillimh anois, caithfidh siad dhul isteach b'fhéidir ar imeall an stua faighte ag Jack Lonergan. Lonergan go hard, Lonergan go cruinn, sin scór deas ag Gaillimh agus an dara cúl. Seasamh leo féin, McGlinchey, spás anseo ag McGlinchey má thugann sé faoi, tá sé théis tabhairt faoi, sé tabhairt faoi le cluais na bróige, scór iontach ag Shane McGlinchey, fear a rugadh is a tógadh i nDoire. Eile Chró, Tomás Farthing ag tíocht chun cinn, is breá leis é sin a dhéanamh, déanta go hálainn aige, isteach fad le Fionn O'Connor, Fionn O'Connor go hard, Fionn O'Connor thar an trasnán, beirt leaids as Boyle tabhairt faoi na postaí ansin, Joe Quigley, Quigley le ciumhais na bróige, bhfuil sí sin ann ó Quigley? Má tá, tá sí sin go hálainn ar fad, tá sí sin thar an trasnán, Joe Quigley, cúl. Seo do Jamie Smith. Smith ar ais ag Quigley, sleaschéim álainn ag Quigley, bhfuil scór anseo ag Quigley le Bleá Cliath a chur chun cinn, tá sí sin seolta thar an trasnán, tá scil ag an bhfear seo, tá Mark, Mark tógtha ag Mark, peil faighte ag Colm Costello, Costello in ann í a chur thar an trasnán, tá sí sin seolta ag Colm Costello, Dún Mór Mac Éil, tá na foirne ar ais, an ghaoth agus imreoir sa mbreis, má bhreathnaíonn sé an taobh seo, má bhreathnaíonn Seán Dunne an taobh seo, tá fear sa mbreis aige, an bhfuil sé ag teastáil uaidh, níl sé ag teastáil uaidh, fear Bhearna thar an trasnán, na Gaillimhe ar ais chun cinn. Farthing, luas láidreach ag Farthing, d'iarr sé faoi a phointe, fuair fear an Spidéil 2 chúilín, b'in é Finn O'Connor sa gcéad leath agus tá fear eile sa Spidéal, Thomas Farthing, théis cúilín taobh istigh de fear as Gaillimh leis féin, bhfuil sé in ann cheithre chúilín a chur idir na foirne, seo do Olin Kelly, Kelly thar an trasnán, cheithre chúilín idir na foirne agus b'fhéidir go b'in an taobh láimhe deise faighte an t-am seo ag Clive Burke, Clive Burke an liathróid sin a chipeáil isteach, sin scór álainn má tá sí ann, á sin scór iontach ar fad ag Clive Burke, ag laghdú na riaráistí go 3 chúilín.